Nui leuleu lo diam. Kei tentan pek bek kinuinui ahi ve, ka paina khempeuh maw kinuinui. Kilungdam zong thei khangin kinuinui hi zaw. Kimaitai maw. Ina, a khai lungdam ei leh. A lim hia sanpiuh? Lim maw taw. Vonte siamsa ngei. Lungdam peuhmah ina. Banga, min banga le, min diada lo e. Nek nop lian nua. Siam lua maw. Ina, i gil sung zong buai nawn lo ding e. Ina, ang bawlsakte tungah lungdam mahmah ngei, ang piakhete tungah lungdam mahmah ngei. In tua leh. Guai. I nasep ding dan tek thei ta hang maw taw tun. Nasep ding uh bang khawng thei, bang khawng ka thei kei zong bang khawng thei nuam lai nai bua. Ka thei kei zongin maw. Ina, bang danin nasep kipan ding hiam cih khat, na i sep cianga, tuzing pen nasep dan ding, bang nasep siam le nasep hanciam kici ina. Tua le i lawhcin theih nading ina. Gentehna sumbawl bang a kipan ding hi leng. Ai kei leh na bang sep a kipan ding hi leng. Tua pen hi, tua khat kikum suk pak ni maw, slide nga hong pai suk pak ni na. Na khat peuhpeuh i sep ding cianga, a masa penpen ah, sum le pai zong hi masa lo ina. Van le na zong hi masa lo ina. I kim i pam ah bang kisam hiam cih kan masa ding hi ci. Na khat peuhpeuh i sep ding ciang. Maw, sumbawl kipan ding hi leng ciangin a hi tengah. Market research bawl masa ding ciangin a hiang a kibang maw, na kim ah nang pen sumbawl ding ai kei le na sem ding na cianga. Gentehna khaici na tuah zong, mi kisap. Ahi kei leh. Midangte kisapna kibang veve maw. Mi kisap ai kei leh midangte kisapna maw. Midangte kisapte zong ding. Gentehna ina Tedim bangah ngaihsun leng. Tedim bangah Kawlzang pana a kipua den, Tedim khuapi sungah a kilei den, ei kiangah zong a piang thei dingte ci khong e. Tedimte kisam den ahi ve. An Tedim a om lo ai cianga Kawl pan kipua ai kei le mundang pan kipua den. Kawlzang pan kipuak sang bang gentehna amah a kisap den ai cianga teekluite ban va pia to zo leng e. Cia kipan e. Mi kisap kan masa ding hi ci. Na ut peuh sem lo ding. Gentehna be cing nuam ci hi lo ding. Zasan cing nuam ci zong hi lo ding. Vaimim cing ning ci zong hi lo ding ina. Hi thei le bang pen denga i cih, i cin ding khat peuhpeuh pen mi bang kisam hiam cih kan masa ding hi ci. Mi kisapte kan ding. Ei ut peuh sem lo ding. Ei ut i sep cianga i zawh nading zong buai pai i ti leh. I zawh nading buai zel i cih pen mi kisap thei lo i cianga. Gentehna ina mi a kisam phial zonga na a kisamte thei lo e. Kuate kisam hiam? Gentehna ina hiah i khuavengah Ngiannungte bangin lo thangkang cing hi ven maw? Kum sima a la den mi kei upmawh pen om nai lo hi ding ahi ve. Kei upmawh maw? Bang hiam cih leh ko nungkum zong va pai ina ka pai uh leh. A zuak ma deuh a pai ci leng. A gen ciang seh thum suah seh khat khong zuak man dan hi tawh. A tamzaw pen zuak man lo. Zuak man lo ci cianga a la ding om lo. Ena amah lothang pen i koih i kep siam kei le pen hawm ziau hi ven maw, thep ci leng maw. Kep ina tua cianga kine thei nawn lo ci mai ni, a sungah a tang om nawn lo. A tak om nawn lo i cianga. Tua ina ka cin omna ei kiangah tampi a piang, a piang kei zong phamawh nai lo. Ei kiangah om khin maw om nai lo zong phamawh nai lo. Hi thei le pen mi kisap pen nambat khatah mi kisap pen kan masa limlim ding. Tedimte bang kisam hiam? Tua le Kawl ah bang puak leng a lem tam, amau bang kisam tam? Ci kan ding hi ci, mi kisap kan ding. Gentehna sai khong i bawl liang mi kisap bawl ding e, na ut peuh bawl lo ding. Tua, Jute i sum bawl zia ci ka gen theih zia khat bang. Jute khualzin in ah, highway ci ni maw, lam saupi ahih ciangin tua pen, tua kawmkal ah, datsi maw, Dasi bei zel ahih ciangin inah dasi kipawt thuah zel hi ci. Tua theih ciang man tua kikawmkal ah dasi bei zel pianna tengah pen dasi sai hong hong hi ci hi ve. Jew-te inah dasi sai hong hong. Tua le Jew-te khat hong tung leuleu dasi sai muh ahih ciangin dasi sai pen, dasi sai nia pen bangbang ahi zong inah niangtui sai maw, an sai maw om leh, an sai khat om leh lem ding hi ci inah an sai hong hong hi ci. Tua khit ciang Jew-te khat hong tung leuleu inah, dasi sai zong om khin, niangtui sai zong om khin, an sai zong om khin ci leng, bangbang ahi zong inah lamsau ahih ciang inah giahbuk bawl leng lem inteh ci inah hotel hong lam hi ci hi. A vek a awng mian e, sum ngah tek uh. Kingimsitna la om lo, kitot kiselna la om lo. Ei pen bang, dasi sai khat a lawhcin leh a ngei a dasi sai mah hong tektek. Tua khit a dasi sai mah hong tektek. A dang hong sawm mahmah lo ei. No mah kong ci nai lo. No kong ci nai lo. Tu khua sungah zong sai khong kizom det dan nai deuh vua. Gentehna ni teng kong song sai zaw ken bang ka zuak tam ci khong e. Bang ci ding hia, kibang lo ding. Bang hiam cih leh kong song sai khat in ni khat a teng khat a ngah, a ngah teng teng khat ngah. Tua teng khat tektek pen sai khat ah a ngah a lu dei leh teng nih dei cia tua pen lawhcing dei ve. A sum uh mun nih a kihawm lo khat in ngah ding. A dang pa inah sai zuak lo ding inah a dang kha sem ding. Cih dan e. A Jew-te sum zon zia maw. Mi kisap kan e. Pa in dasi kisam ai cia dasi sai hong. Oh, dasi sai, tua ciang tua dan gentehna inah cycle pian sai bang om leh a ngei bang zuak ding. Cycle van zuak ding hi ve leh. Mata. Kikhawng limlim dei ve cycle siat na ngei cianga, cycle bawl na ngei cia cycle siat teng pai ding bawl ding. Cycle van zuak lecin cycle van kikhawng ding. Tua cianga cycle van zuak na ngei bang kihih thei lai ding. Niangtui sai khong kihong thei ding hi ve. Bang cia cycle pen minute 1 bawl a man ziau nam hi lo e. Khat veivei ciang sun thapai khong ngaksak thei hi ve. Genteh nai 1 bang khawl ding hi lecin, nai 1 nai 2 bang khawlsak hi leh ngak lecin. Na ngei ah pen niangtui sai om leh pen na duh man zong hi lo inah cim lo mahmah ta nai cia. Mumu nai cianga va tu phei mai nai ve. Tua dan amah a kizomzom ding ahi e. Tua pen Jew-te sum zon zia. Tua cia amau Jew-te pen lawhcing pha deuh hi a ci ahi ve. Tua cia hih tengah i gen nop pen bang hiam cih leh, nang ut zong lo mi kisap, mi kisap zuak ding hi ci. Gentehna na khai tuh leh zong mi kisap tuh ding e. Gentehna lothang bang pen, gentehna hiah lothang bang, tun ngen nung bangah tawi 80,000 bang ahi ve kum khat a ka tuatsak leh amau kiangah om maw. A tawm loh dan. Tua leh tua tawi tua zah pen koi tengah zuak ding cih pen theikhol ding a cih nopna ahi ve. I zuak nading theikhol a sem ding, theikhol lopi a en sem nuam, ahih kei leh ei kiang hoih ci-a sem paih lo ding cihna. Tua na cin ding pen na zuak nading mun na theih khit ciang cing pan ding. Hong lei dingte theikhol ding. Kuate in hong lei tam maw cih ding hi lo. Tuate in hong lei ding ahih ciangin ah cing ding hi cih ding ahi ve. I man thei tam maw? Tua ciang na i sep ciangah mi kisap hih ding. Mi kisap hih ding. Gentehna, kei bang hih tawh kisai in hong gen leng, singtang vakte kiangah zong ka gen thei inah, suangphei khawng mahmah uh singtang vak, suangzang khawng mahmah uh singtang vak deuh ei cia maw. Inah, tuate kiang tintan pia khawng sap uh ciang ka pai ciang ka gen pen bang hiam cih leh, singtang vak pen kham lam bangah nong vak uh leh, na kum tawn a hong vak lo ding. Hong paipai, hong paipai, hong paipai lo ding inah, nong pai hun khat kisam ahi ve. Gentehna ko bang Thangkai lam bang nong pai uh leh pen December, January, February, March, tua teng kawmkal khat peuhpeuh ah hi thei leh bang pen February, March ah hong bek hong pai ding. A dang hong pai lo ding. Bang hang? February, March ah pen ka coffee uh zong tung ta, ka kapi zong tung ta, cia ko sum nei. Tua ciang lei ding. August kha khawng nong pai uh leh tua nong i van zuak cih thadah ko ka sathau man ding uh zong nei lo, ka cia na van uh pen khawng lo limlim ding. Ka kisam zong uh, ka kisam khel zong a khawng lo ding. Mi neih hun zong theih kul ahi ve. Bang, hih khuate in bang hun a sum ngah hiam? Hih khuate bang hun a sum tung pen hiam? Bang hun a sum hau pen hiam? Ei mite pen i lungsim, na sum nei, i khusa sum om peuh leh, hong kizuak i deih pha kei zong a hong zuak siam peuh leh, lei, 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 lei ciang a maw. A sum neih hun tun ziau dih e. Tua pen lei loh phamawh ci hi lo. Lei lo ding ci zong om lo. Sum i neih nak leh, zi khong pai leh, a kilei lei mai e. Tua hi ciang midangte kisap. Midangte kisap, ahih kei leh midangte kisap hun. Tua hun a pai thei ding. Tua hun a sem ding. Tua ciang tun bang ei bang Tekluite bang pen Tedim pen khuapi khat ahih ciang a, Tedim khuapite bang kisam hiam a kisap uh? Bang kisam tam aw Tedim ten zingsang sim a lei uh bang? Ahih kei leh nisim a a lei pen uh bang hiam Tedim khuapi sung a ten ci kan ding nei deuh a. Tua pen bek sem le cin ngai ve. Gentehna Kawl a bang kei bang ka Kawl a om te khiang bang cin a, kei ka innkuanpih ten lo kha uk lo e, kei bek a uk e. Ong lo i ciang a. Tua hi kei le pen Kawl a bang a om cip ding bang hi leng kei bang pen hi thei leh ken nan nan khawng bek cing ziau ding kai ve. Haksa vet lo maw tua nan nan bang pawi ahi ve maw? Hi lo hiam? Bang ci leh ken nan nan cing ding hi na, tua le koi a zuak ding hiam ci leh sanpiu sai teng bek a zuak ziau ding e. Zingsang sim sanpiu sai khat ah 5000 man ta hi peuh leh sanpiu sai 10 hi leh 50000 hi peuh leh ni khat huan mui hoih ta. Ni khat 50000 ngah leng sia nawn lo pi e. Teng 10 kim kingah ding kha khat a. Tua pen nan nan bek hi ding e, bang ci leh zingsang sim a sanpiu sai te nan nan kisam hi den ahih ciang a. A tua bek ka ci mi kisap a gen nuam lua hi hang e. Nan ong lei dingte theikhol ding, ahih kei leh na zuak nading mun theikhol ding, um mah cin gawp lo ding. Gentehna ei bang zawngta pen kuan ong la ding thei lo in a, man tam ci ta ciang hi pen ong la ding theikhol lo na hih ciang a ong la kei leh a man hi ziau e. Mi in hoih cih tawh en a sem hi ve. I deitang a piang cih leh i sep tuang a kisum zel ahi ve. Tua hi lo ding in a, mi in a la tawntung ding le mi deih tawntungte pen, mi kisapte pen pia zaw ding hi ci. Gentehna i bang in a, zani i gen, zasan bang i gen pen Tedim zong ci nai kei aw. Ei bang Teklui ah pen zani i gen e, zani sun lam maw i gen a, khuasung bang ah en leu cin i huan sungah zasan pen kung khat kung nih nei leng pen i zasan a kigawl lo ding ahi ve leh. A tua zong cing lo hi ciang a, Tedim khawng va lei hi ve leh. Kei khat vei khut lam kik dia. Tedim ah zasan lei ngei ten khut lam sin vua leh. Tedim ah zasan lei ngei ten. A lam lo zong om lai ding nei ve vua. A lam zong pawlkhat om hi ve. Guai, i huang sungah zong a piang thei ve tua zasan pen. Tua ciang phunomte in a nung a ko, ka pi mangte uh in a amau. Ton bel a sanggampa, Tuiphum siapa bek om lai in a, a dang teng bel gamdang khawng a zin tua hi in a. Amau bang a huan sung a mehte meh ngah cing in a, tua pen Kawl zong a puak hi khol lo in a. Zasan bang pen, zasan cing in a, tua zasan pen keusak in a. Khop, no koi teng a zuak ka cih leh, ka lai sai. Zasan pen, bung giat bung kua i ngah zong pen, khuasung a kicing zo lo hi ven. Ci ahi ve. I khuasung a ding bek zong e. Midangte kisap ci nai kei ni, Tedimte, Kawlte kisap ci nai kei ni. Tekluite in a kisap uh bang kisam ding. Zasan khawng zong pen neih huai ahi ve leh. Na ci uh hiam? A hing khawng zuak leu cin ngai ve. No kiangah a om tam thei lo, mehte meh ngah sai khawng om hiam? Om lo mah le. A ten mehte meh ngah sai om le kuan hong lei ding a i huan sung a cing cin ahi ve ua. Huai ak zong i khawi ciat ve leh. Mi kiang i lei lei si. Mehte meh ngah zong pen nang na duh khempeuh na cin zawh lopi na huan na um sung a cin hi maw. Na um sung a piang zo lo ahi ve. Tua hi ciang mehte meh ngah khawng pen gentehna an kam bek cing le cin zong, no i nek khop i na zuak vet ding cing le cin zong an kam tawh zong zingsang khat 4000 5000 ngah le cin zong sia lopi e huan sung tawh. A tua bek cing le cin zong. Tua pen mi kisap ahi cia, zingsang sim a kisam ahi cia maw. Tun Kawlpite i a meh teng mang pen ngawnte i piak hi zen ahi ve. Ngawnte piak ahi ve. Nungkum bang pen ua lampi zik kihong lo ahi ciang, lamzikpi kihong lo ahi ciang a, pimpi lam kitawn in a, meh man pen man khang pai ahi ve. A meh ding om lo limlim ahi ciang a tung sunsun. Nidang a mawtaw tawh kinawn nawn pen tun cycle tawh kinawn ahi ciang a tam tung zo lo. Tua ahi ciang a meh man pen khan a piak khang ahi ve. Khang lua. A khan lo phamawh hi ven, Kawlpi a bangmah piang lo hi ven, tuk sung a. Tua hi ciang a, tuk sung khawng a lampi a sia phial zong a, a om zahzah pen tampi tung ahi ve Kawl ah. Tua zung a te bangin, pan kawpi a muat dekdek na leng zong pen, khal sung khawng va zuak leng pen, ong deihsak vet lo ding, 1000 a zong deihsak lo ding pen, tuk taktak ciang a muat dekdek zong pen, tua kha 10000 le 2000 ni a long la ci ahi ve. Meh ding mahmah om lo hi ciang a. Ei lam mang tuk sung a hoih mahmah in a, tuk sung a pen tui la piak kul lo mah tawh ei pen Pasian guang pia in a. Tui cing lo in a, i dan a tui luang ei ciang a, i singnote a ding hoih e, i khaikungte a ding hoih. Amah singno khawng khaikung khawng pen tui cing le sia ei ciang a. Tuk sung bek in Kawlpite kisap khawng pia leng e, ahi zongin e. Mi kisap bang hi ding? Nang bang pia nuam mi kisap? Zani i kidong i zeng maw. I kigai i cih tua i kikupna sungah nitak lam hi na khangnote tawh hi na tua bel. Mi kisap bang pia nuam na hiam? Ai, na sum zon nading hi na. Mi kisap zong pen hi tengah i suk dingah pen mi kisap pen tam lua i cianga nang mi kisap, midangte kisap. Bang pia nuam na hiam? Midang teng kisap tam nei lua e. Tuni tengah zong no zong na kisap uh kibang lo ding ahi ve. Na kisapte uh na lei na mun uh kibang lo ding e. Tua hi ciang nang zong mi kisap bang pia nuam? Kei bang pen mi coffee duh pen, mi coffee duh mahmah pen, coffee duh mahmah teng pia nuam ka hi ciang coffee a cing ding hi ziau e. Nang bang pia nuam? No mi bang pia nuam? No midangte kisap bang pia nuam? A kisap bel tam lua e. No bang pia nuam na hi vua? No bang pia nuam? Sa, tua zong ngah hi ve. Sa sai, kingah hi ve. Gentehna in ah tuni tengah Tedim ah pen sa pen a hing a kizuak hi ven maw. Tua sa hing zuak pen nang sa hing zuak ding hi le cin bang ci, a khuan kisam hi ven maw. Kumpi tungah tun sa saite bang, sa khongte bang kumpi tungah khuan sawng hi ven maw. Ok, nang a ding sa zuak nuam veve maw. Tua sa hingte lei inla a keusak le cin a keu zuak man bel kila lo hi ve. Sa keu zuak le cin ngai hi ve. Ken zuak e, nung khoi lai tung na mu tam thei lo. Ken siasa khong gamdang khak den e. Ka pai ciang a tawi 10, tawi 20 ci bang lei in a tua pen ka in a keusak in a, a bang a le nisa sungah pho in a keu in a. A keu zuak man pen kumpi tung piak kul ve. A hing bel piak kul ciang a nang pia nuam lo na hi ciang a, a hing a zuakte kiang pan la tan ding in a. Na zuak nop pen sa hi ve, sa keu pia nuam na hi ciang a. Guai a lamdang dan maw, Tedim pan hong kivai kha zen hi ve. Lamdang sa lo maw no. Mihingte maw a lamdang pi hi. I ngei a sak sa hing om gige, amau hong keusak le ngai ve. Hong kivai kha zen hi ve. Lamdang. No lamdang sa lo maw. A hiang ahi thei ding mah hi. Bang hiam cih leh coffee bang zong e. Laibung ah coffee om ahi ve. Coffee cing ciat kai deuh vua. A hiang a coffee tho pen maw, ko ka tho ciang a, ko coffee neite man ko kiang zong lei thei ahi ve. Bang hiam cih leh a duh hun lian a, amau a gawi vui sa nei lo ciang hong lei e. Tu ciang sa zong a keu a deih hun ciang a, a keu pen sawtpi kikoih thei e. A kingai ve tua zong. Mi kisap bang pia nuam no? Tua hi ve na sum zon nading. A dang phamawh lo. Mi kisap khat pia le cin ngai ve. Ai ke zingsang sim in a moh duhte, ken moh pia nuam ing ei. A ngai ve mi kisap hi ve. Tua zuak le cin sum a ngah ding nei ve leh. Mi kisap ai ve tua. Na ci uh hia? No zong na van na sum pai uh pen, na pai nop, na piak nop man lo na, na kisapte uh a khek nai ve uh. Hi lo hia? Na kisap uh tawh, na sum uh khek nai ve uh. Na kisap uh pen, gentehna in a hia, sanggampa in a man, ka kisap nei, ken sum nei ka hih ciang a, ka khek loh phamawh a deih ka hih ciang a. Ka sum pen ka piak nop luat man hi lo. Kisam ka hih ciang a ka piak loh phamawh e, ken ama deih ka hih ciang kikhek. Tua ciang nang pen, midangten a sum tawh, nang i van neih hong khek ding bang ut ni a nang? Sum na ngah nang bang khek, bang tawh kheksak nuam nang? Midangte kisap bang pia nuam na hi vua no? Na ngaihsun leu cin, no bang pia nuam? Gentehna in ah, ken pasal samsaute samtomsak nuam ing ei. A ngai ve tua. Hi lo maw leh. Guai Kawlpi a sammette mawngmawng ngaihsut kei vo maw. Tua ka lawm pasite bang pen Kawlpi a Juma ban khang a pasite bang pen a sammet zawh kum 10 val pha ta, sammet nasem pen aman sagih giat bang nei in ah, a sammet mah tawh ta inn lam ahi ve. Hoi, neu ngaihsut theih lo. Ni khatin lu 30 met lecin 10,000. Tun bang lu khat cianga 5,000 bang ei cia maw? Tedim ah zong sammet man bangzah tam? 3,000 maw? En leu cin. Teek lui a sammet sai om hia? Om lo ding ahi ve. Tedim ah met na hi ve. Tedim ah sammet ding khut lam pak vo leh. Tedim ah sammet ngei. Oh, hi teng hi zen ahi ve. Hi teng pen Tedim ah te a puak toto na hi ve ua. Ken teek lui pasal samsau teng samtomsak nuam ing ei, ken tua pia nuam ing ei. Ci lecin a man ahi ve. Sammet sai hong lecin. Sani ni ta bekin hong ning ei. A danang no zong na nasem un sammet nuamte Sani ni hong ngak vo ci ding na. Lu khat ciangin a 2,000 bek la lecin zong. Sani ni na lu 20 met lecin zong. Sia lo pi e tua. Mi kisap ahi ve tua. Na ci uh hia? A sum zon pen maw, khatvei ciang a haksa pi ding a ngaihsut leh a haksa hi na hi lo ina. Midangte kisap i zon theih loh man e. Tun bang kisam lai, gentehna in ah, ciamnuihna khat in gen pak leng, gentehna in ah, i khua sung ai kei leh khua dang khua, gentehna in ah, khaini muam bang a tam pian leh, ken khua sung a khaini duhte pia nuam ing, khaini bek zuak lai cin sum ngah ding na hi ve, a muam tam ai ciang a, sum zuak ka ci nuam na, sum bawl cih pen mi kisap ai ve. Gentehna in ah tun, naupangte bangin pen, ball pen khawng ahi mawkmawk deih nawn lo e. Laibu khawng zong ahi mawkmawk deih nawn lo e. Lim hoih ci khawng deih ven maw, ei hong i neu lai. Ko hun lai le Korea min tate khawng kideih in maw. Kitengteng in ah. Ei hong tu hunte ciang a e, bang a, cartoon khawng e, animation ci khawng kideih ve naupangten tuate, limte maw, cartoon limte deih ciang a. Khua sungah sang naupang 100 i pha dia. Pha ding hi veng maw. Tua teng laibu bel i lei ahih leh cin maw, i lei ahih leh ken bel thei lo in ah. Zum pan hong kipia maw, koi pan hong kipia maw thei lo. I lei mah ia. Zong kipia. Hong kipia zong om thei. A lei ding bang hi leh. I lei veve hi leh. Laibu tawh kisai, sangvan tawh kisai pen a lei den uh ahih ciangin laibu tawh kisai naupangte deih thei ding. Lim tuamtuam a hoih theithei. Laibu bek hi leh ci zong. Laibu beibei dih ven, lai a nak uh leh. Lai sin hi ven. Sang naupangte lai kung lai lal tawh kisai ken tua pen nuam ing ei, a kingai ve. Bang om lai ding. Nasep i cih pen tua dan a zong ding ci ve. Ken tua sem nuam ing ci tawh hi lo. Na sep nop pen kisai lo. Mi kisap ahi ve, nang sep nop pen, na sep nop le sem ding ahi, sum ngah. Sum ngah ding le ngah lo ding mah ti cia lo ahi ve. Ahi hang a nang sum zong ding na hih leh mi kisap. Mi deih hi lo maw, mi kisap. I kisapte pen guai zatui khawng pen duh le duh lo tawh kisai a, i dam loh ciang lei loh phamawh hi ven maw. Sum tawh kikhek ahi ve. Nang zong mi kisap zuak lecin a deih le a deih lo kisai lo in ah, a kisap ahih ciang a khawng limlim ding na hi ve. Van pai lo i cih pen kisam lo lo cihna hi tuate. Ina na van na zuakte zong a pai lo lote nei lecin a kisap luat lote nei lel ding ahi ve. A kisamte hong paipai lel ding ahi, pai pahpah ding ahi. Gentehna khualam ngai le ngapik khawng pai mahmah ahi ve. Gentehna ngapih bu khawng maw, gentehna bawa tit ci khawng e. Zekhai ngapih thawng ci khawng e, a bungte tawh bang. Amah meh bawlbawl kul lo a, vaimim khawng tawh kilawm mahmah ci ni maw. An sang kilawm ahih ciang a, zasan meh i bawl man kei tua. Tuate bang pai mahmah ahi ve. A pai vet lo mana sai zuak, na om ia sai zuak, om i veng maw. Ya, o lian tate hong sai zuak ina. En leu cin, sai zuak teng zong na en leu cin, na sai buk uh ah, a pai ziahziah men, a pai phamel lo mai ve. Tuate pen, a kisam paihpaih lo e, gentehna kha khat khat vei kisam cite pawl khawng hi ding e. A kei le kha nih khat vei khawng kisam. Tua ciang tuate pen a taktak sum si pian hi zaw ahih ciang a, kisam lo hi lo napi in kisam hak ahih ciang a, kisam paihpaih lo ahih ciang a pai thei lo. Tua sang a nisim kisap khawng e bang hi ding. Cinopna i kisapte pen sum neih le neih lo tawh kisai lo na kilei ka cihnopna hi ei. Guai bang khawng pe nuam na hi vua no. Thei mel kang e ci mah. Tua hi ciang a na sep nop leh zong masa ding ahi ve hih pen. Na ut peuh sem lo ding, sum zong ngaihsun masa lo ding. Mi bang kisam hiam cih pen kan ding na hi ve. Tuni a Siangsawn a ko tua, bang ah Langpi bang. Tedim ah ak haksa mahmah hi ciang ak khawi ning ci-in ah, aman ak khawi hong kipan in ah, ak pen 800 cih bang ci hong khawi in ah, bei ziauziau ci ahi ve. Tedim pen ak pen kikhawi khol lo in ah, Kawl pan ah ak pen cycle tawh kipato in ah. Tua hi ciang a ken kei a pen uah kau bang a le ka akbuk sung pan a a mat lian ahih ciang a bang a le, khawng kei le zong, bang a le gim nai lo maw, Kawl pan a kipatote pen gim ahih ciang a sawt kikoih thei lo. Kei a te bang pen 1000 a tamzaw ka piak zong pen Tedim a ten deih ci ahi ve. Guai, tua zong kingah ahi ve, mi kisap e. No mi kisap bang pia nuam lai na hi vua? Bang khawng pia nuam na hi vua no? En le cin, ken nidang khawng miatman sai khawng maw, miatman sai bang e, thupi ding a ka tuat vet loh sum lut kente ka cih leh maw, tua Kennedy miatman sai pen ko ka mel theih ten Tedim a maw. Tua in a ka dot leh, Bangzahzah ngah na hi ua ci ka lai sai. Khat veivei bel kingah kei thei in, i ngah vang lak ciang 20, 30 lut ahi ve ci ahi ve. Mah Myanmar khat ciangah khat vei ciang teng 2 zong bei thei, teng 3 zong bei thei e. Pawlkhatte bang a pau pam tam in a gai hoih piante bang le teng 5 bang a man zong om e. Tua ciangah Myanmar tuni teng bek pai zong Myanmar bulh pen pau a Myanmar bulh pen a tawm pen li le nga mi ve leh. Mi kisap ahi ve tua pen mi kisap. Tedim ah zong bawhlung sui khangnote bawhlung sui uk mahmah i ciangah a bawhlung sui pen khamkham lo inah tua bang a le Sportland khong hih ven maw. Tuate in khawng mahmah ahi ve bawhlung suite a ding bawhlung puan bawlsak ziau ahi ciangah mi kisap ahi ve tua pen. No bang mi kisap pen nuam. Tua ciangah mi kisap, mi kisap pen i kisap tam lua inah tua tengah nang bang kisap, mi kisap pen nuam, bangte pen nuam na hiam? Gentehna na Tedim bang, Tedim lam bang pen phalbi ciang vot mahmah i ciangah puanlum pen ni ngei ci ding inah puanlum bek zawh dia dang zawh vet lo di e. Tua pen puanlum pen a namnam koih, a tam man, a tawm man koih ding inah gentehna sum zong a nei pha lote a dingah zong second koih ding inah ci ni maw. Second koih ding tua pen sawp sese ding tua a sensen a koih lecin puanlum bek zuak lecin puanlum deihte nang kiang pai ding ahi ve. Puanlum kisamte pe nuam na hih ciangah. Tun Kawl khawngah pen aukhan khawng bek a zuak om hi ven maw. Zi bang hileh zi i lut ciangah ua pantite pan pai phei suak leng pen nai bawlna pana taklamah pia suk leng ya sungten lam ci ni maw, numeite i bawl i lam ci khawng kizuak ahi ve. Tua teng pen ei bang sungten lei din pai leng tua teng i pai ziau e, lem ziau e, amau tua ding tua bek zuak ahi ciangah. Mi kisap tua bek a pia ahi ve. Tua a hua pa ma puan tampi a zuakte sangah tua ten a sum ngah tam zaw ding ahi ve. A zian zong tawm zaw di e. Mi kisap tampi piak kul lo. Nam khat nam nih pia zo peuh lecin no innkuan a ding lem ahi ve. En pen mi na tampi pia nuam e. Hi lo. Nam khat nam nih pia ziau ding. Mi kisap mahmah. Tua inah khatna mi kisap maw. Tua cianginah amau kisapna tungah sum bangzah zang zo hiam cih bek i kan ding ahi ve. Meh khawng zuak ding hi leng zong ni khata meh man bangzah zang zo hiam amau. Tua ciangah ankam lom khat pen 2000 banga na zuak sanginah amau ankam lom zingsang meh man ding pen 500 bek zang zo ding ahih leh 500 man lom khat a neu in bawlsak lecin khawng ding na hi ve. Gentehna inah sa bang pen tawi khat 30,000 ahi ve. 3000 man na leng lei theih dingin koih lecin tua pen na sa hong pai zaw ding ahi ve khatvei ciang. Bang hiam cih leh sa la duh veve, tawi khat lei zo lo, tawi lang la lei zo lo. Tuate a dinga zong kingahsak di e. Bang hiam cih leh hih tengah ten sa a duh hanga sa tawi khat lei nading zingsang khata zang zo lo ahi cianga amau kisapna tungah sum bangzah zang zo hiam? Puanlum kisam e phalbi ciang. Teng 2 man a zang zo om e. Hi lo hia? A hianga puanlum kisam napi in 5000 man a zang zo bek zong om ahi ve. A hianga kisap uh pen bang puanlum ahi ve. A sum zat zawhna uh kibang lo e. A kisap tungah a sum uh bangzah zang zo hiam cih pen zong kan ding hi ci ahi ve. Guai mihaute inah zingsang khat a meh man uh pen teng 2 teng 3 a bei zong om ding e. Ei kha khata tua zah zong i zek zawh lopi. Tua tenga van zuak dan le hih tenga van zuak dan kibang thei lo di e. Ni khata meh man teng 1 a zang le ni khata meh man 1000 a zangte kiangah i van zuak dan kibang lo ding. Tua hi ciah na kim na pamah a kisap uh kan ding inah tua a kisapna tungah bangzah zang zo uh hiam cih kan ding hi ci ahi ve. Ok. Tua bek lo a zat zawh khit uh a pen i kan beh nop lai le pen bangzah zang uh hiam? I zat zawh le i zat kibang lo lai ve. Pawlkhatte bangin, mihau pawlkhat bangin a khedap pen teng 2 man zong lei lo ding e. A hianga lawban khedap i khedap mawkmawkte a ci ni maw. 10,000 man, 5000 man khawng zang uh e. I zat zawh le i zat zong kibang lo e. Pawlkhat ten mawtaw bang lei zo ding hi napi inah mawtaw lei lo na cycle senip nep khat tuangtuang lel ci khawng e. Zang zo mahmah pen a hiang zang lo e. Hihte in bang zang zo hiam? Gentehna inah mi ni khata sum lut teng 1 a ngahte inah zu dawn zo mahmah ding hi napi in dawn lo inah ni khata 10,000, ni khata 10,000 cik lo, ni khata sum lut 1000 a nei lo pa inah 10,000 man zu dawn zo thei. I sum zatna kibang lo, zat zawh le zat zawh lo tawh kisai lo lai pawlkhatte bang a sum uh bangzah zang hiam? I sum bangzah zang hiam? Gentehna tuni zingah i gen e. Ei bang pen nuntak kivak nading le banga i nek i dawn ding tawh tuat le i nasep nading tawh tuat le inn khawng pen teng 200 teng 300 tawh a lam zo dingte hi nai lo hi ve. I sum a hawm ding hi leng. A ianga i sum neih khempeuh i neih lohpi tawh zong zang hi ve ua tangah inn lamen. Tua ciah zang zo le zang kibang lo. Pawlkhatten pen sum, a kha sum san sunsun tawh pen kizepna lei zo ziau le lai ve, phamawh sa lo. Bei ziau, phamawh sa lo. Pawlkhatten a sum ngah khempeuh pan a teng 10 man ngah napi in a, teng 2 man kizepna lei zo ding hi napi in, teng 2 man lei lo in a, 5000 man khawng lei. Pawlkhat le lo kha sum teng 2 ngah in a, teng 2 man kizepna a lei zo zong om ei, lei ziau. I sum zat zawh le i zat zong kibang lo ka cih nopna. Zang zo mahmah napi in a zang vet lo zong om e. Zang zo vet lo napi in a zang zong om ahih ciangin tuate kan ding hi ci. Tua ciangin ah a sum zat, sum lut bangzah nei hiam, khuasunga ten, i vengten sum lut bangzah nei kan ding e. Gentehna in ah na theih nop uh leh, Teklui khuasungah sum bangzah lut na theih nop uh leh sawm a khat en ziau le cin kithei dei ve. Biakinn tengah dong ziau ding, kha khat a no kiang sawm a khat bangzah kingah a ci ding, dong kawikawi ding. Tua ciang gawm le cin sawm a khat i man kei phial zongin a bel a nai huai, a nai huai khat bel kingah ding ahi ve. Sum lut kithei ding. Sum lut bangzah hiam kan ding hi ci. A sum lut teng lakah koi teng a zang penpen uh hia ci zong kan ding hi ci. Teklui den i zat den koi teng a sum zang den in. Gentehna Teklui a cycle bawl om hia? Om mede. Cycle bawl teng cycle bawl a ngah hia? Nasep a ngah hia? Cycle bawl pa om hia? Om lo maw? Om lian lo maw? Cycle bawl pa en leu cin, Teklui khuasungah inn 120 phak la pen cycle a tawm pen 250 om ding ahi ve. Tua teng bel ni khat a bel a tawm pen khat le nih bel sem tang ding ahi ve. Cycle hawlte bang khauh thei ta buang in maw? Ei la lo kuankuan hi lai ciangah, a khauh kei zong a lo kuankuan hi ciangah, cycle i tuksuah tawh, lamkhang a va pai suk i cih tawh, lamphung taih tawh pang nei i cih tawh maw? I cycle sia sia thei, i lampi hoih lo i ciangah. Cycle 200 lakah pen a tawm pen bel li le nga bel sem tang ding ahi ve. A sum uh koi teng a zang pen hiam ci zong kan ding hi ci. Tua khit ciangin ah, hih tua kisai in ah kizom khat ah, slide khat ah paisuk leng. Bengate pawl i zuak ding thei ta maw? Market research bawl ta, i zuak ding, i sep ding thei ta, mi kisap i piak ding thei ta. Tua khit ciangin kuate hong lei ding zong thei ta. Kuate kiangah hong pai ding zong thei ta, gentehna ei sai ah kuate hong pai ding. Gentehna niangtui sai le bel khangno khawng bel hong pai khol lo ding in ah, nupi papi teng pai ding. Ahih kei leh coffee sai khawng hi, an sai thupi pian khawng a kizep pian khawng, a sai sung khawng a kizem pian le pen nupi papi teng tu khol lo ding in ah, khangno teng tu ding e. Kuate hong lei ding, hong lei dingte hong seh khol ding hi ci, thei khol ding. Gentehna in ah numeite i bawl i zuakna pen tangvalte pai lo limlim ding. Cihnopna hong lei dingte thei khol ding a kipan ding a cihnopna hi ve. Hong lei dingte seh khol ding. Hih ka sai pen numeite lei ding hi na, ci a man tuat ding. Numeite kisap pen nuam hi ci. Hong lei ding thei khol a kipan ding cihnopna. Kuate hong lei ding hiam cih pen. Kuate zuak ding hi lo. No khempeuh zuak thei nai ve, hih zuak lei. Leisak o ci gawp thei nai ve. Ai anga a kisap pen zuak kul lo, amah hong pai lel ding e, mi kisap pen. No khua bel om tam thei lo. Gentehna lai, Teklui khua sungah maw, naupang kum 5 nuaisiah mi bangzah bang pha tam? 100 a pha dia? Pha lo di e. Pha liang kiak maw? Ok. Kum 10 nuai ci nei, kum 10 nuai. Pha sa min te maw 100. En leu cin, nuntak nading bel kimang het kei in ah, ahi zongin ah, kuate in hong lei ding cih tawh kisai in ah a genteh nading a hoih mahmah khat hong gen leng. Saizuakte in i phawk khak vet loh khat om ahi ve. Naupang hi zah om ahi ciah naupang kimawlna saizuak dih e. Tua bek zuak ding naupang tawh kisai nau milim khawng, hih gal kidona, mawtaw tuamtuam, vanleng, JCB ci khawng e. Naupangte deih teng zuak lecin naupangte a deih nak leh man hi ta, nu le pa cih thei um nawn lo. A kap ding hi lian. A na zuakzuak om nawn lo e. Kap ding hi lian, lei lo mawhmawh lianlian e. Tua hi ciangah maw, tua leh leitungah video YouTube ah a ki-en tam penpen bang ai tam? Leitungah video a ki-en tam penpen bangzah hiam cih leh billion, video khat bek pen billion a ki-en pen 14 billion maw lei ve. Leitung mi khempeuh pen billion 8 hi na, billion 8 val hi na. A hiangah tua video ki-en pen billion 14. Leitung mi zah sangah tamzaw a ki-en. Tua pen bang video hi zen tam? Hong gen ning aw. Thei nuam un a. Baby shark da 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 a ci pen na thei uh hiam? Naupangte et pen e. Na en leu cin Baby Shark pen na en leu cin billion 10. Leitungah most view a ngah ahi ve. A tam penpen ahi ve tua pen. En naupangte kikin lo e. Naupangte kisap khawng kikin lo e. Naupang puan pen na ut le na ut a na ut kei uh na lei kul ahi ve nau na neih leh. Naupang neih leh pen kimawlna tun ko bang ya, a nekna kiangah ya, Pu Dalte kiang bang hi leh. Hon pua mai cia maw. Zani bang ka tawk suk a pen ya, kimawlna bekbek na ki. Tua teng bekbek hi a man zong hawm nang tawm nawn lo dei ve. Tua pen koi pan lei tam bel thei lo. Tedim khawng pan, Kawl pan, Kawl khawng pan zong hi ding ahi ve. Tua bangmah om om ding ahi ve. A nei lo pen teng kimawlna khat le nih bel nei hamtang ding hi ve. Tua pen i khua sungah zuak zen leng bel kikhot ding dan. Mu lian nei cia maw. Tua pen naupangte muh dingah pen hi teng a khai ding hi lai. Sai ma khai zihziah ding. Lampiang pai lian nak le, nu ci lian le man ta. Pai thei nawn lo ta hi cia man lian. Ka gen nop bulpi pen bang hiam cih leh na zuak pen hai zuak lo ding hi na. Hihte zuak ding cih theikhawl ding cihna hi ve. Ong lei dingte theikhawl ding. Naupang kimawlna pen u hamten amau kimawl den ong lei lo ding e. Naupangte mah ong lei ding ahi ve leh. Naupangte kisap ahi ciangah. I man thei tam maw? Kuate nong lei ding, ong lei dingte sehkhawl thei ding ka cih nop nai e. I ut bang peuh zuak lo ding. Leitungah huanngui a tam mahmah lakah a kihel pen zong naupang kimawlna van bawlte hi ve. En i phawk khak het loh. Gentehna hih setpi khawng maw, lo khawng sep khawng a bawlte sangah naupang kimawlna a bawlte, kawh nengneng mene kepkep a deuh nem a bawlte pen hau zaw hi ve. Na kan leu cin. Naupang thu le hausa thu ci khat om hi lo hia? Maw taw. Kinial thei lo ci ei ve tuate. Naupang thu le hausa thu ci pen kinial thei lo, kinial zo lo. Aman hausate bel koih phot ni. Naupangte bang pen i neih lo thei lo. Amah tawh kituak kituak lo thei lo. A deih nak uh leh a ngah man hong kap hi ziau lel. Thu kigen thei nawn lo man ta. Tua hi ciangah naupang thu le hausa thu a ci ei ve, thu kinial thei lo. Ina tua hi ciangah kuate nong lei ding en ding hi ci. Tua leh bangci zuak ding, bangci piak ding. Gentehna no coffee zuak, coffee bang cing. No a tanga zuak nuam maw? A vui-a zuak nuam? Tua khentat ding e. A vui-a na zuak nop leh zong pilna khat na behlap kul leh a vui bawl dan na kan kul leuleu. Gentehna in a tun, kapi pen ko a bang pen, ka bawl uh pen ko a thoh tawh bawl sitset kai ciang ua letsong ding khawng ang kilei pha deuh e. Anga plastic a ci tawh khawng pen nek a ne ding ten lei deuh ahi ve. Bang hiam cih leh letsong i piak ciangah a bung a hoih ding kisam ahih ciangah a sungah a tam kei zong letsong ding hi ve, a etlawm ding kisam e. Tua ciang nang bangci piak ding? Tun khangnote bangin van khawng i lei ciangah e, puan khawng lei leng plastic tawh kitunsak nawn lo ci leng maw, bag hoih nono khawng tawh a style mahmah khawng tawh tunsak ahi ve. Gamdang pawlkhat bangah Tua H&M te bang hi leh, H&M branch in ah tua puan khawng, lawngpen khawng a tua a kizuakte bang hi leh, puan neu khat hi dan a, T-shirt neu khat pen bag gol hi cia cia tawh hong khaisak ei ve, a sungah neu ciat kikoih ziau ve. A hang a tua pen mi in van giksa lo. Kipak mahmah hi, bang ci leh hih pen van thupi cih pen mi in hong thei ciang a tua bung a tawi pen kipak e, pai lanlan lele. A thu a bel tua puan neu khat hi guang le ngai ve. A hang a tua dan a a tawisak sese pen van giksa lo, nawngkaisa lo. Bang ci-in a na pia ding. Tua ciang a ko plastic tawh bawl leng pen tawm bek bei mah ding. Tua bung tawh ka bawl uh pen a bung pen 400 500 man mah. A hang a min deih zaw hi ve. Nang bang ci-in a na pia ding. Kapi tang na zuak leh nang koi dan a tang a zuak ding maw, kapi na zuak leh a vui a zuak ding maw, ahih kei leh a um a zuak ding maw? Nang thu. Tua ciang nang koi dan a gentehna na ei mang kong seng mang ci ni maw? Inn zuak ding maw, ahih kei leh saibawl ding maw, ahih kei leh puai zong a tuan ding. Puai zong a na tuan leh zong nang cycle tawh pua ding maw, ahih kei leh mawtaw tawh puak khop ding a cing vet ding maw, cycle tawh nawn ding a cing. Bang ci dan a zuak ding, bang ci piak ding cih pen i kan kul ci ei ve. Ngaihsun khawl ding, tuate ngaihsun khawl ding. Tun bang ci zuak ding thei lo i ciang a, i neih sunsun pen koi dan a zuak kibang lo e. Khat vei ciang inn lak zuak, khat vei ciang a tu ci khawng. Gentehna in ah, teekluite bang in ah mehlei nei ngeingai ding in ah, i mehlei pen i vek a zuak to lo ding in ah, Tedim ah mehlei zuak kician khat om ziau ding in ah, tua nu kiangah i meh teng tuan ding in ah, a man na zuak le zong en zong met, a man zong met hi ziau ei ve. Ei tek i zuak sang a, mehsai, teeklui mehsai ci le ciang ngai ve, saibawl le cun. Laibung coffee ka cih leh khuapite nong zahpi, Laibung coffee, Laibung coffee. Ci zo le man hi ta, Laibung coffee cin tun paisuak zo ei. Min Laibung coffee, Laibung coffee ci zo ei. Nong ong teeklui coffee ci le ngah ei. A ke teeklui mehsai a ngah ei ve. Tua ciang min a gen ciang bang ci ding. Tua ciang sai khawng zong pen na zuak uh ciang a, a min kisam ai ve, Tedim khua sai na zuak uh le zong min kisam. Bang ci le mi a thei nai lo ten a sai min uh pen tua hi ci na kigen sawnsawn ding e. Sai min om lote pen i gen ding dan lem lo e. Tua Sakol lam Tuiphum biakinn pan pai phei le ci inn nga na hi ci daudau khawng pen kuaman tel zo lo e. A min gen zo le ci amau kan ding ai ve. Tua ciang sai min khawng kisam ai ve. Saibawt, Zangkung khawng le saibawt tin le ci sum hong kingen di e. Ei Kawlpi sak siah limlim pen saibawt i te nang a sum kingen nai lo i ciang a, saibawt khawng bawl ding hi na. Ciang ei mite saibawt pen maw ka nuih a suak mahmah, no koi dan ai tam thei lo. Khualam khawng a bang, bang ci dia, sathau kingah hi ci maw. A thua, sathau kingah hi ci na. Zuak. Tua pen a saibawt pen tua cetphate. Cetphate in a sat pen tua ding a kuan mu ding tua khawng. Saibawt cih ciang a kigolsak ding, kiciansak ding, mi muh ding a suang ding. Nang saibawt cih hi khawng ah nang i kawngtan na suang kuan mu ding. Saibawt cih pen mi lam pai laite et toh ding a, a lam nang a sak a et ding ei ve. Hih ding. Tedim khawng saibawl ciang, saibawl pen inn tungah hi na suang lo ding in a, hi a dawk pheisak ding, kaisak ding nei ve tua le mi a pai khem a kisam kei zong a mit dong khol lai ciang mu veve di e. Aw, hi sai maw ci ding. Ong kisam nai kei zong a khuasung bang tung in a khat in a kei hua sathau ni cia a sit dih veng aw ci. Ngaihsun na, zani ua tengah saibawt mu ngel veng aw ci ei ve. Amah kisam mu ei ciang a mi gen sawn thei ei. Tua saibawt khawng kisam ei ve. Maw, saibawt khawng kisam. Khuasung a bang zong sai na bawl ciang saibawt mah suang di ei, mai zong ei lo tua. Saibawt pen kisam ei ve. Tua ciang Tedim bang hi leng, kei bang Tedim khua khawng tawh kinai hi na, no bang a kileh thei leng, ken Tedim a saikhan khawng tawm man mahmah hi ven. Mehte meh ngah kician a zuak vet ding a, meh sai ci ding, teeklui meh sai ci hiau ding. Tua le teeklui kici lim na khuamin tawi ciang a pai ding a, min zong na khuamin zong thei tuam ding ahi ve. Ko Laibung bang pen Laibung coffee ci ciang tampi takin Laibung thei tuam ahi ve. Tua lo pen Laibung pen lamvei kehpi in a, amau Laibung khua ngiat nong pai kei uh le tung lo ding. Gentehna in a no bang pen hi tengah min lampi hong tawn e khuadang ten. Tua ciang kitawntawn e, na khua hong pai kei zong, hong pai nop man zong hi lo thei. Lampi a tawn ahih cianga no khua pen hong nawknawk ahih ciang thei e. Ko khua bang pen lam vei kei ciang kuaman thei lo. Gundan lamte bang thei ngei lo. A yang Laibung Coffee cia lai khawng a post inah, tin inah, Laibung Coffee cia, coffee thoh cianga tun Tedim bang pan ka bate bangin amau kal nih a bang thoh za, thoh za nih ci bang khotsak ahih cianga amau kiang puak den inah. Tun Laibung Coffee, Laibung Coffee kithei cianga Laibung Coffee. Laibung, Laibung kici. I min kithei. Teklui zong Teklui, Teklui ci lel lel vua bang. Mai sum oi. A hoih a kizang i ven Van Kham sep nai lopi. Na ci uh hia? Teklui ci sai khawng bel ci sam lo di maw? Hih a hoih lama na khua min uh zong cawng ngia ding nei ve uh vua. I khua khawng khuadang khua pai, i khua khawng kitheihsak lo pen na veve ei ve. Cihnopna mi theih khop dinga hi nai lo cihna e. Kuamah hong thei nai lo ei maw cihnopna. A min nei zong om lo, nasep senpi zong om lo, mi lawhcing zong om, mipil zong om lo cihna e. Gentehna in ah Cingpi kotte khawng bang pen a bau a khua uh mi a tam khol lo hanga mi masa pawlkhat na om ahih cianga Cingpi kot, Cingpi kot kici gungalte la thei, ko lamate nong thei e. Ci nang. Tua cianga ko khua bang pen tua dan kitam lo ahih cianga Laibung, Laibung ci i cawng ngiangngia kul e, tua i khua min mahmah zong min a kam sungah na thei photphot le zong Laibung tua coffee thohte hia le khawng kici di e. Aw ci di. Tua ciang no bangci na zuak ding? Bangci na zuak ding nei vua no? Sai na zuak uh zong, mehte menga na zuak uh zong inah na cin sunsun uh pen kong song, bang le kong seng a zuak ding maw, ya puaizung a hih ding maw? Ai kei le lenggah bang pen a tawi a zuak ding maw? Ai kei le a tui a zuak ding maw? Leng tui bilh na om uh hia? Kua hia? A tam a bilh om hia? Tam bilh maw? Leng tui bang kei bang khat hong gen leng. Zomite pen pawlpi kitam e. Na ci uh hia? Pawlpi kitam ahih cianga pawlpi tam khong nang buai lo ding. Tam semsem en ci ding. Ka ci ding pawlpi tam pen a thapi ahi lo kai maw, hoihsa lo ken zong. Ahi zong inah a tam pen a tam hi ta ciang nang tat nai lo na hi cianga. Pawlpi tam le pen bang tam, nekkhawm tam ahi ve. Na ci uh hia? Mi kisap ka hong gen na tel ding uh deih lua ka cianga ken no a ding pia thei lo. Ai anga no mai lam na ngaihsut ding deih ka cianga. Nekkhawm pen kha khat a khat vei ta kibawl hi ven maw? Tua hi cianga lengtui bang pen khuakim ah pawlpite kiangah sat ding inah nekkhawm ding inah nong lak uh leh kum khat sung, kha 12 sung nekkhawm a kisam teng nong lak uh leh kha khat pen a mawk nang pia ding hi ci lecin na khasapik teng a bei ziau ding ahi ve. Zokzok kul lo e. Tua pen nang silsawh lo ding, kician ta hi, hoih ta bawl ding. Mani ziau ahi ve. Mi kisap ahi ve, tua pen leng mi kisap ahi ve. Pawlpite in khasima kisap hi ve. Ut a ut kei zong kisap ahi ciang nekkhawm pia leng. Maw. A tui a zong kizuak thei e. Tua no bang cina na zuak ding. Tua teng kan ding hi ci. Tua kei cianga. Hi bel. Hi tengah. Tun ei a man kuan hi ta hi cianga. Maw. A thupi mahmah pen tun khai na cing ding zonga, singno na cing ding zonga, sai na zuak ding zonga, na na sem ding zonga pen maw, a thupi penpen a bang hun ciang sem ding hi ei guai. Na sep ding hun hun na cep na khentat kei uh le sem ngei lo ding hi ziau le. Hi a om kei le bangmah hi thei lo. Hoih mah e, hoih mah e ci-in a kum 10 hong kanto zel ding e. Man hi zel ding. A hun na khentat sinsen kei uh leh bangmah kisem lo a ci ei maw. Tua hi ciangah amau deadline cih NGO te khawng bangin ah tua ni nauhsong cih ven maw. Nauhsong piak loh phamawh cih pen tua hi kei le man lo ding ahi ciangah nauhsong, nauhsong a cih pen tua hun a sep loh phamawh cih na khentat kei uh leh bangmah hi lo ding. Bangmah kipan kha lo ding. A kitel diam? Bang hun a sem ding? A hun ni na khentat tau dia. Hong gensak kei ning ei. Maw. Kei singno ahi zong, khaikung ahi zongin ah, ahih kei leh a kapil na zon ding ahi zongin ah, tintan kah ding ahi zongin, khangnote bang, kei pen bangbang ahi zongin ah, kei la uk ka hih ciangin ah, lasak tawh kisai kivak nuam ka hih ciang, lasak tawh kisai tintan kah ning ei. Mai kum a kah ding, tu kum a kah ding, ci a kipan ei. Kei pen music uk ka hih ciang, music tawh kisai kah ning ei. Kei pen Pasian nasem ut ka hih ciang Lai Siangtho sang pen bangbang ahi zongin ah, tu kumin kei pai ning ei, ci a kipan ei. A hun i ciangtang kei leh bangmah kisem lo hi a, ci a ve, hun pai toto ziau. Tua hi ciangin khat, ka theih nop khat ah, hih teng pan ci ni maw. Ei tuni a hong pai teng panin ci ni maw. Hong pai teng panin ah, bang sem, bang a leh, tua i tintan kah sung ci ni, i thusinna sung, i kikup sungin ah, sep ding khawng ngaihsun a maw, sep ding khawng ngaihsun, ahih kei leh kalthak suan ding khawng ahi zongin ah ngaihsun a maw. A ngaihsun tena bang a leh, sep hun ding, tua ciang sem ning ei ci a, a khentatsa khawng om hia, a khentatsa khawng, a khentat thei khawng om leh, khut hong lapsak pak ve vo maw. Om mel lo maw. Ei, khat maw, nih, thum, li, nga, guk maw. Ok, lungdam ei. Ena mi nga ngai ngei tun. Ok. Ena ka gen nop ina, a hun na hi kei leh maw, hoih ci tawh khawl ziau ding no. Hoih mai, hoih mai, hoih mai. Hoih tuang mah ve aw. Papite bang thu kikum le tua bek a bei e. Thu kikum kum ina, tu ci cin le hoih tuak khong a maw, cina tua kikum kum ina. Ahih kei leh, tua bel, tua dan a cin bel lem kei ve aw, ci a kipan a kikum a ni tum e. Hoih tuak kei ve aw na cih pen, tua kei bang a sem ngei lo khat ina, ka nasep pen hong ui phan pen ken mang nuam lo. Thupi a ngaihsut lo ken. Bang hiam cih leh, a sem ngei khat in, ama sep ngei khat ken sem dingin tua pen, tua hong ui phan le bel ken bel tawm ngaihsutsak ding. Tua ciangin ah gentehna Pu Dali a sep khat pen, aman sem ina a lawhcin lo khat ken sem zong lawhcing thei e. I sep dan zong kibang lo thei, i lei dan zong kibang lo thei, i cin dan zong kibang lo thei cianga, mi khat a lawhcin lo hanga midang khat lawhcing lo ding ci om lo. Kibang lo. Ka gen nop ah nang na sep nop leh midangte en en lo dingin semsuk dingin ah, na lawhcin kei le bel tua bel thukhat in ah phamawh lo ta pen. Cianga bangbang ahi zongin ah khelh ding pen lau lo ding hi a ngei guai. Khelh ding lau lo ding, leitung pen a man, kiman thei tawntung lo ahi maw. Leitung a man tawntung kuamah om lo ahi maw. A kikhial, i khial nuam kei a kikhial ahi maw. Tua pen i khelh cianga tua na heh uh leh pen no pen leitung ngeina pen a pua zo lo hi ziau. A sang thei lo hi ziau. I gengen ve leh meibawlpa zong tampi ve bawl khit ciang, a khelhkhelh khit ciang a man hong ngai ven. Na pen khial ding e, khial ngam ding e. Na khelh ciang khawl lo ding in ah, bang dan in hi leng a lem tam cih pen nang mu ding na hi ve. A sem ngei lo pa in bel mi cih teng gengen, a upmawh teng gengen ding in ah a hun hong bei ding e. Tua mi gen teng, mi sep teng upmawh na gengen sang nang sem ding in ah, a lem kei leh a puah toto lecin tua a gengente sang bel nei baih zaw lai ding na hi ve. Tua hi ciangin ah a hun ciangtan ding ci ei guai. A hun a ciangtan nai lo hi zongin mailam a bel ka sep dingte tun ngaihsun ding in ah, ka sep ding bel a hun ciangtan ding a ci dan khut lam sin vua leh. Ok, lungdam ei. A dangte bel kilok nai lo maw? Guai, khut lap zo haksa lopi, a tua zong hak hi lam zo lo hi veng, bang ci mawk ding. A khut lamte man ding ci lai lo a maw? Khut lam un ci, a lunglut tan zong lam ding, a lunglut lam. A tua zong lam zo lo, ei mite a tua hi ve aw, i buaipi pen. I theih khat zong gen ngam lo e. I hihna takpi gen ngam lo. Khut lap ding le leng lam zo lo ci haksa hi ve ei pen. Hang phadawm lai. Nong mai taitai sam uh cin phadawm e. Tua hi kei le kei bang ka cihna ding a thei lo hi. Ol lo di ven maw. Tua hi ciangin a guai, i sep hun ding ciangtan ding hi hang hei. I ciangtan kei le lem thei lo ding. Lem thei lo ding, bangmah kisem lo ding hi guai. Na ngaihsun leng maw, i ngaihsut pai daudau lele. Hai, ngaihsut bek tawh bangmah piang lo e. Ngaihsut tawh piang hi le guai. Hoi, Tedim pai bang nuam bang a, tung ziau leng lem mahmah di ve. Ai ang lem sam lo hi ciang a. Tua dan bel na hi thei lo hi ciang a. Guai, ngaihsun mah ni, ai ang ngaihsun hun ta hun beisak lo di e. Sep hun zong nei di e maw. Tua na sep ding veve a hun ciangtan ding. A hun na ciangtan kei le bangmah sem lo ding hi ci ei. Tua a hun na ciangtan khit ciang a bangci sep ding na hiam, gentehna singno suan ding bang pen i pate bangin tukum ngai, tukum na khentat zawh nai kei le maikum a suan ding ei. Maikum July kha singno suan ding. Thawhbat kung 200 suan ding ei, kapi kung 500 suan ding ci khentat ziau ding, a hun khen, a hun ciangtan ding in a tua pen laigelh ding, ciamteh ding. Khentat khin nai cia bangci sep ding ngaihsun ta ding nei ve tun. Tun ken kung 1 nei lai kai ciangin ah, tun cian ka tuh ding khaici pen bangdan zong ding ka hiam ci ding nei ve. Kapi tang pen tang 500 tawm pen zong ta ding nei ve. Tua ciangah kei singno cing ning kai ciangin ka paih len ning kisam ei. Tun kum 1 nei lai kai ciangin ah sum na nei lo kai ciang thalawh ning ei. Paih len ning sum thalawh ning ei ci ta ding nei ve. Paih khui bangzah kisam ding va kan ding in ah, na lo le tui omna teh ding. Khui 10 kisam ding ci, khui 10 len ning pen teng 10 kisam. Hih kum 1 sun teng 10 ka ngah lo phamawh ding. Ka innkuanpihte ka vakna hong kisam ei, ya paih khui 10 ka lena hong kisam ei ci ding in ah thalawh ding nei ve. Tua ciang na sum ngahte pen maw, hih zuleina, zaleina, hua tengah thaikamna a tuamtuam hong tai nawn lo, na zon sunsun pen a kician a hong kizang lianlian ding ahi ve. Tua le na sem kha lian ding hi ve leh na ci uh hia? Tua lo a pen kingah lo. Tua ciang a Mangte na amau pauna khat a neina maw hi pen, sipuai a kigen mun pen hi pen, finish before start ci na. Na kipan ma zo khin ding ci se hi ve. Kipan nai lo bang ci zo ding guai. Na kipan ma in zo khin in ci. A khiatna bang ahi diam? Kipan ma zo ding ci ei. Guai. I sep ding teng pen om khin diudeu ding ci ahi ve, na sem nai kei zong a tuat khawl diudeu ding ci ahi ve. Gentehna in ah, nang pen, gentehna in ah, ei kiang bang hi leh, na gen, beli bang ci o. Beli cing ding na hih leh na cin nading mun, a mun. Tua ciang a gentehna in ah ek bang a pia ding ciang ek piak dan. Tua ciang a ek bangzah, ek man bangzah bei ding. Ciang a a thaici man pen, gentehna khaici man pen, khaici man bangzah bei ding. Ni bangzah, tha bangzah bei ding. Tua teng tuat ding in ah a sum bei zah zong tuat khawl ding. Gentehna sum teng 5 bei ding. A hun pen kha 3 sung bei ding. Tuat khawl diudeu ding, ai a sem hi nai lo nei ve. Na sep ding, na lak ding, na zuak ding, na dong a pen tuat khawl ding, ngaihsun khawl ding, thei khawl ding. Tua na man khit ciang kipan ding, tua pen bang tawh kibang hiam cih leh maw, engineer te tawh kibang ahi ve. Engineer te zong inn om nai lopi, a yang a na muh theih ding a lak thei lo hia. A sum bei ding zong hong gen thei lo hia. No inn pen teng 2000 bei in ci ei, na a lumna khanpi tua zah zai ding, a lengna khan tua zah ding, an buk pen tua dan ding, an buk a pen hia cabinet hia, bang a leh tau khong a tuamtuam om ding in ah, tua teng ah, i master bedroom khat, bang a kisilna dailen buk tawh kithuah lumna khan khat om ding in ah, tua dan, tua dan teng in ah, a letna tua zai ding, a sanna tua zai ding. Muh kholh sinsen a lim tawh hong lak lian thei ve, a bei ding teng hong tuat setset thei, a val, a kisam ciam lo a, a sum ding na leng hong tuatsak thei ve. Tua pen finish before start ci. Na a kipan mah a zo khin ahi ve, a lam nai lo bek in ah, muh kholh sinsen a lak thei. Tua mah bang a i nasep dingte mu thei ding hi ci ahi ve. Tuat kholh ding. I tuat loh ciang a ahi ve a poi pen. Tuat lo hi ciang a, kei message a ka tintan piak masak lai bang, niangtui sai hong nuam teng khut lam ka cih leh khut lam in ah. Tua leh bang hang hong nai lo ci, sumzian kisam, sumzian nei lo ci. Tua leh niangtui sai hong nei leh guai, laibu hong la un la ci, blank paper tawh hi na. A kisam ding teng niangtui sai zuak nangin bang teng kisam ding hiam cih leh bawngnawi bung khat kisam ding. Kipat ni ding ai ciam maw, kipat na ding ai ciam maw. Niangtui bung khat, bang a le, bawngnawi bung khat kisam ding, cikhum tawi khat kisam ding. Tua ciangin ah coffee kisam ding, niangte kisam ding, datbu khat maw nih kisam ding. Ciangin ah niangbel kisam ding, haipi khat kisam ding, sikeu kisam ding. Tua ciangin ah meibung kisam ding, hol kisam ding. Tua ciangin ah nang mi bangzah tusak nuam hi ta hi ve. A kician a kan kul ta e. Na sai sung a dima na tusak nuam le na sai a pen nang mi 10 tusak nuam nei le mi 10 tut theih na ning ka sai bawl ngei ci tuat ding. Mi 10 tuat nei cianga tutphah 10 kisam ai ve, 12 kisam nawn lo. Hai lei lo ding cihna e. Tutphah 10. Tutphah 10 in ah sabuai pen li ci mai o, ai kel thum. Tua teng ka tuat uh cianga bangzah bei hiam cih leh tua lai pen a sum ka tuat uh pen teng li maw, teng nga val maw le tung ai ve. Tua leh hi a tung ei, sai hong zo lo ding maw ka cih leh teng 10 khong bel nei sam lo dia, i nei kei zong leitawi leng kingah sam dia ci. Cihnopna i tuat loh manah ahi zo lo ding a kisan hi lo e, i lungsim pen. Ei pen i lungsim pen zawng lo mahmah, nei lo lo mahmah i cia bangmah a sem zo dinga kituat lo e. Akloi sai ka bawl lai zong ka zian uh pen teng 7 le lang bek hi zen ahi ve. Tua the cave house, tua tangvan ka koihna pen uh maw, akloi a 2020 lai. Mi ka dot cianga ka sai uh pen bangzah bei ding um mawh na hi vua ka cih leh pawlkhat teng 100, teng 70 bei inteh ci ngeingai ve. Ken pen ngaihsutna ka sumzian nei lo ka cia bangci tissue koihna ding khong pen ong khuan khong lei ina, tuate pen tan ina, sum zat loh theih theih dinga bawl le sabuai khong bang bawl zo lo ding kai ciang ua, akluaite i a sing deih lohte uh bang pen la to ina, sil sitset ina a za zut ziau. Tua ka inn zatte uh bang ka sa bawh ina, tua bang singkuangpi khat a an koihna hi, a vaimim koihna kholna bang pen bang a zang kam ciang sabuaipi a zang ziau e. Mi na lamdang sa ina, style sa mahmah hi ve. Tua ciang ka lei om lo hi cianga bangzah ka sumzian uh pen teng 7 le lang hi ina, tua zong pen a bei taktak pen teng 6 hi ina, teng 1 le lang pen ka kisap tawn ni nga ci ka koih uh ahi ve. Ahi hanga mi teng 50 a neiten tua dan sai hong zo dinga kituat lo e. Bang hang, a bei ding zah tuat lo ahi cianga. Tua hi ciang na kipan ma zo khin ding hi a ci ahi ve. Tuat khol ding. Bang hiam cih leh i tuat kholhna leng pen za a za senpi lo thei hi ven. Tuat kei lai leng bang cih ding. Na tuat khol loh pia khual i zit pen maw, nop het lo ahi ve. Guahzu ding khawng ngaihsun khol lo ina, zin miau ci khawng lampi a guahzu le i van teng kawt ciau e. Tuat khol sinsen, cycle tawh khual zin dingte bang pen kham lam limlim pen khal sung ai zong a guahsia khawng pai vat in guahzu thei cianga muka pua sawn tung ding. Lam, cycle tawh khual zin cia cycle lilung a val pua hamtang ding, li thutan pua ding. Na bawl thei kei zonga tua teng pua limlim lecin lam nge a bawl thei khat om le zong nang a van nei na ih cianga hong bawlsak ziau thei ahi ve. Kiging khol e. Zang ding maw zang lo ding thei lo e, kiging khol a kisam dingte kan khol e. Tua pen nuam ahi ve. Tua hi ciah i kipat ma zo ding hi ci. Tun singno cing dingte bang, tun kapi cing ding. Kapi kung 50 suan ding hi lecin a zian bangzah bei ding a leh? Hi tai ve. Tun kapi a suan zo lo vive na hi ve uh. A hiang a dong leng a suan nuam vive na hi ve uh. Hiang bang a suan zo lo. Kapi pen tun leu cin hih teng bang pen a tawm pen tang 500 val pha ziau ding ahi ve. Hih lei zo lo ding maw, lei ding bang hi leh lei zo lo ding maw leh? Tawi khat pen 30,000 man pia le zong hai khat pen bangzah man ding? 5,000 ahi dia. Maw, hai khat 5,000, 5,000 lawmlawm nei zo lo maw nang? Tang 500 hi zen ahi ve, hai khat ciah tang 500 val pha e. Kung 500 lei nading ngei lo maw le nang? Piu, a piuna pen na leitang hi mai e. Na leitang tui nei zo lo maw le? Tui piak ding pe zo lo ding maw? Tua tengah pen sum bangzah bei, 5000 bei photphot ahi ve. Tua leh kapi no bek na suan zo kei leng a no bek na nei hia leh? Nei lo hi ve. Nei zo lo ding maw, nei zo e. Nei nuam lo maw leh nei nuam e. A hiang nei lo hi ve. Ahi zo lo ding a kingaihsun ka i lungsim puah ding ka cih nopna hi. A sem zo lo ding bekbek a kingaihsun na hi ciah a nei lo na hi ta viau va. Zani kong gen si e. Ka khuapihte zong mehkha khawng e. A piu zo lo hi lo e. A huan sungah zong mehkha kung zong om e. A sana kia e. Tua pen en ken mehkha piu inah kei bang a nasem, nasem sila kipan hinah. Mehkha piu inah po zihziah inah tua pen suan theih ding ve tai ciangah. Na mehkha no hong hawm ve ci se. Bang ci lai? Hong puak phei o ci lai bang ci. Ei, lungsim pen tua dan e. Kapi khawng zong tun no khua zong kingetnget tuak lai na hi deuh vua. A no khawng. Nang zong ahi thei lua e, tua pen a haksat loh dan. Leivui la ding inah leinel ci ni maw? Leinel la ding inah tua pen hih tan khawng letmat nih, letmat nih khawng sahsak ding inah koih ding tua tengah. Lamngit ding na lamngitna a tangtanga letmat nih, letmat thum kihalsak koih ding inah. Tua pen gual inah leivuk kik ding inah. Tui pia lecin hong po ding inah lai ve kha khat kha nih a. A tua zong a bang haksa hi a. Guai, i lungsim hi ka cih nopna. Tuat khol lo lo mahmah hi cia bangmah a sem zo lo hi ve. A sem zo lo ding i lungsim inah. Tua dan lim a sem zo lo ding bekbek i lungsim in nei e. A hiang taktakin cil a sem zo lua hi ve. Na ci uh hia? Sem zo lua zen hi ve hi lawm lawm. Tun kei pen kapi pen teklui ten lei zo lo lo mahmah ding cia ci kapi tang puak ahi ve. Teklui te zong lo mahmah hi cian kapi tang puak ning. Kapi cing nuam mahmah in a lei ding na leng lei zo lo ahi ciangin a ciang puak hi zen kai ve. Ding ciang a lei zo lo teng pe ding kai ve. Guai, ngaihsun leng na lua maw taw. I ngaihsut ka ci ciang ken tua pen ong om tawh hi lo inah. I ngaihsut a kihon lo zia ong gen nuam kai ve. Hih kihong lo lua i ciah a sem zo lo ding bek i lungsim in nei e. Na ci uh hia? A cing nuam lo hi lo na hi ve ua, hi lo hia? Cing nuam sem nuam na hi ve ua. Cing zo lo ding maw, cing zo ding, cing zo lo ding. A hiangah i lungsim limlim inah ei pen tuate a cing zo ding hi khang cih lungsim om ahi ve. Tua ngai ciah a sem lo na hi ve ua. Tua hi ciangah kapi bang pen denga teng khit ciang guai kung 50 ci mai o. Kung 50 pen bangbang ahi zong khal lai na suan zong kung 50 cih pen maw? Hih tengah kung khat, kung nih, kung thum, kung li, kung nga, kung guk, kung sagih. Hih teng bang kung giat tan ding ci mai o maw? Kung giat ding hi leh. Khat, nih, thum, li. Tan li bang a suan ning kingaihsun ni maw, thu pongin. Tan li tan giat hi leh bangzah ding? 44, 37 maw? Kung 32. Kung 50 pen hih dan khat vei paisuk le kung 50 hong cingsuk lel ding ahi ve, nih vei khong pai le maw? Lian lo ahi ve leh. Tua pen i halna sau ding ka cihna hi lai maw? Sau kihalsak ding ka cihna. Tua lawmlawm pen pai nei keng ci kei o. Khut tawh pia zo lo ding maw le nang tua? Deih taktak khut tawh na pia zo uh dia? Kipia zo in na um uh hia? Kung 50 ciang tui pen khut tawh a kipia zo tam? Piak hun ding na nei uh tam, na buai lua uh tam? Na pia zo uh tam? Pia nuam leng hi lo ai maw ka ci pen. Na pia zo uh tam? Pia zo ding maw? Tua val zong pia zo ding nei ve vua. Guai, kung 50 maw, tawm bek ai maw? Ai a, kung 50 nei leu cun kapi pen lim hah mahmah leu cun tawi nih tawi thum zong ngah hi ve kung tung pan. Gah pha mahmahte maw, tam thua di ei. Amah hiang khat a pen bom guk bom sagih bang ngah tua ei ciangah tua bom khat pan a pen tang 22 gah hi ven. Kapi pen maw, a gah ciang a tawm tuk i bang lo leng tampi pha hi ve. Guai, tawi khat bek meng ngah leng tawi 50 ciang bek nei leng zong nuam tuam lo maw leh. Teng 10 le teng 5 hi ve ia i nu bang ina. Tu kum tawn a na nasep pen kapi kung 50 tawh kituak ahi ve. A tui a. Tua le haksa lo maw le, haksa lo, bang sem lo. Kei bang tua teng vei a kei dan a pai kai ve leh i lungsim a sem nuam lo hi lo. Ken na ka sak pen khualam pai leng singno cing nuam khai tum gengen amau na semsem. Ai hanga i khuak kihong thei mahmah lo. A dan ning kithei lo ai cianga tua pen ken na a sa kai ve. Tua sia tua pen kei a genpih nuam ngaungau e, tu ding lo kho mi ta kikumkum ding, a lo kho pai ding, kei bang mi lo a lo a pai tangtang e. Na lo a kihawh thei dia ci. Ya va vum bangah ama pute khat tua ka cih pa bang aman kapi ci ngai cianga na lo a pai ni ci. Aman hong ana e, pai ding e, pai ding ci, lo a pai ina kapi khawng in ina guai amah a sem ai cianga tua i kikup khawng pen ken nuamsa e. Tua cianga en hi bel hoih e, hi dante khawng phuk le cin lem ding hi ven ci. Nunga bang ko lai tui a pai ina a kapi khawng i sak ina hite pen a lim tawh lak in hi pen tui kisam ci ven le ci, a teh pen hi dana a lang khawng bang keu ina tua a kil pian le pen hi pen tui kisam ci, tui na piak ding hi ci a kipan e. Nuam ai ve tua pen amah a sem nuam lo hi lo, a sep ding na thei lo ai cianga na ci uh ia. Tua ai cianga tun zong ia bang bang ai zonga kapi bang bang ai zong ina kung 50 pen tun lo nan a lo a na zong kei zong ina kong deihsak pen a lo a na zong kei zong ina na huan sung bek uh dim leu cin e. Guai a awng hi ven. Mataw i huan a awng mawkmawk hi ven. Ei haha ding a leitang a piapia ding ina a suan bek si zo leng e. A neu lai bek tui bek nisim zong ci khang e. Ni thum khat vei bek e. Guai, tua kong gen tengah haksa lo ding a om nia. Ai, haksa lo in te ko bel sem zo, sem zo kiak na ci uh ia. Sem zo kiak na ci uh ia. Ma. Amau bel a saipi ni sanit a bel maw amau. Kum nih malimlim suan ding hi zau. Kum nih kansak lo ding a ci ei amau bel. A yang suan leng lem lele. Ei i leitang hoih ei cia maw. A yang bel hi thei le bel February kha banga piu ding ina July kha August kha kua suan leng a lem a ci ei amau. Tua kuma suan paih ding. A leitang bawl paih ding, ek pia to paih ding, limta puah ding. A yang a neu lai a suan pen bang hanga hing suak zo lo hiam cih leh nang leitang ap ziau na cia puah lo. A teng khawng tui pia lo na cianga hing zo lo e. Tua a golsate bek suan huai ei ve. A yang a ko bang bel kei ni sanit ka kan pen mi gamdang khua kapi cingte na amau i tan kang teh nih teh thum bang a suak khit ciang cin hi maw. Letmat guk le letmat giat pha peuh le amau suan ta e. Amau tua pen nasep a tuat ei ve, cim phawng a tuat lo. Hih pen nuntakna hong pia ding hi ci tuat ngiat ei cia bel paih e amau pen. It paih, puah paih ei cianga picing to ziau e. Kum thum ko gah paih e. A puah mel lo te kum nga zong ngah nai lo e. A teh zong a sel ding zong haksa mahmah. Si la si lo, hoih la hoih lo cih ciang a om. Ko ka veng pau bang bel in maw, ka kongtung pau bang bel in ah. Amah bel nasep cih tak a sem. Tuk sung khawng a pen kapi pen suan in ah, pawlkhatte bang khua sungah pawlkhat bang kapi a nuai kia maw, amau suan lo in ah, tua koihte bang va ngen in ah, aman bot in ah, suan in ah, tui a khuk to in ah, tui pia pai in ah, hoih tak a hai ciang a, a mai kum ciang gah a ziau ei ve. Aman a hamsate kum nih bang a nuai a maw, a na khasate bang bot in ah, suan ziau in ah, aman limta puah en in ah, gah ziauziau. Bel mahmah aman pen limtak a en in ah. Amah bang tun kapi pen amah bekbek zong tawi 100 le tawi 50 ci bang khangto ta, amah damdam a khangto in ah sep ci sem. A zi le a ta bang pen inn ah a om hithiat hi zen ahi ve. Bel ci tak bel. A zi bang nau suak hun bang a bang amah bang lo kuan gim mahmah. A ciah lian ciangah a van teng koi in ah, a zi nau suak ahi ciangah a tha om nading cin ah lui ah nga sia pai in ah, nai khat sung khawng a sia khit ciang ciah in ah tua pen huansak in ah ci lai ve, zo lai ve tua pen. Huai. Kapi na ci ngei. Amah bek a sem ahi maw. A lo amah bek sem in ah tun vam zong tuh ei. Alu zong a tawi za sima nei. Singno lei zong tampi a lei la nei ei. Kapi lei zong cia cing pian ei. Amah bek sem zo zen hi. Guai, khat motivation khat hong pia lai ning ei, na thahat nading un khat hong pia lai ning ei. Khiangzang ah maw, 2023 kum Khiangzang va pai kai ve ka lawmpa tawh. Tun ma Zangkong man ka lawm Mangsan va pai ina. Kapi kicing cih thei kai ciang maw. Ka pai uh leh pute kum 81 maw, 82 maw a pha khat ina. Kapi tawi 300 na nei maw kai ve. Guai, amah bek hi zen ei. Cycle hawl thei lo in aman cycle lei ina, kapi a nawn ning cianga a khop ua, taklamate samto ina, taklamate in a cycle tawh, a kapi tawh Kawl a zuaksak. Aman pen tuang thei nawn lo, a ianga aman cycle lei. Aman amah bekin hah, amah bekin lo ciatciat, amah bekin pho. Kum 80 val in zong nei zo zen ve aw. Guai, ei tua na zam di hia le. Mata gam mahmah lai sam hi ve ang hi lo ia. Guai, khat hong gen pak ning. Deih loh pen inah galtai ding ci leng bel a mai pen a tai zo lai ding ve, ei ham pen teng zong. Na ci uh ia. Guai, hat mahmah lai ve ang aw. Sem nuam leng ui lo. I tha pen i pai ding a man a pai di e. Ahi lo lo na hat lo di e. Hihte ei a ding phattuam nang pe ding hat ek di e tua tengah. I lau ciang bek a, tua ciang hi dan ci zen e. Ka tintan ka na khat a, nungah ka gen na khem bel mi bel, amau bel. A hi zo kei vang e ci na. Amau bang ci hiam ci le maw. Khantoh ding pen patau ngiat ding hi ci ahi ve. Patau dak banga ngaihsun ding. Ka khantoh loh phamawh ci khan banga le hi tengah. I lungsim ah lauhna lungsim mang nei phial ding ci ahi ve. Ci mah kihawlsak ding. Tua cianga bek kikhangto ding ci ahi ve. Patau liang un a ci ahi ve, gentehna inah na puansawp kawm unah na kisil kawm unah ngaihsunsun ding hi mai ve. Na khualzak ngaihsunsun ding, ken ka nasep pen koi dan hih ding, ka kapi pen koi dan hih ding ka hiam, ka thawhbat pen koi dan hih ding ka hiam, ka nasep pen koi dan hih ding, ngaihsunsun mai ding, mi thu khawng ngaihsunsun lo ding, na hun pah mai lua. Nang mi thu na ngaihsut leh, amau na na sem leh, nang amau thu na ngaihsutna pen nang a sum hi ta, amau nang sang khangto zaw ding e. Bang hang cih leh, nang zong nai 20 le nai 4 bek ngai ni khat a, ken zong ngai. Tua nai 20 le nai 4 pen man nei taka a zangte khangto, man nei taka a zang lote kiamsuk hi ziau. I hun ngah pen kibang ahi ve. Tua ciang mi thu ngaihsutsut ding khong hun pah mai lua hi ven, pah mai lua. A val hong kipia thuah lo hi ven. Nang ka thu ngaihsunsun nai ciang kei a nai 5 na zang o ci thei lo e. Na ci uh hia? Nang kei thu khong gengen nai ciang kei a nai 5 na zang inla lungdam mahmah i ci lo di ve, kihawm thei lo. Guai. Tha na ngah uh na bel hong ci kei ning inah, a lemtuak hi a sem ding hi leng. Guai, ngeungau zen mu taw. A lemtuak hi a sem ding hi leng. Oh, nuam ei guai. Lampi khong a kimu leng bel kitel ta ni maw taw, ei teng bel. Kitel mahmah ta ni maw taw. Tua cianga nupite khong na kimuh cianga maw, thusia lasia na kikum lo ding hina, na khaici khong kei a koi dan, kei a hi dan hina, nong bang ek khong pia nei a, nang bang ci puah nei a, na kikumkum ding nei ve ua. Mi thu khong na kikumkum lo ding, na hun pah mai lua. Na nasep uh khong kikum ve uh te. Hua nu zang a bang ci zel a khong ci ci lo ding. Pai lan lan hua nu. Ci ci lo ding e. Kei ka kapi pen maw, ka piu leh tun dawk to tai na, nang a dawk khia ciang bang khong na pia khong kici ding e. Tua khong ai ve kikup ding. A bang mi thu khong na kikup kup ang. Mi kitawng thu khong na kikup leh zong a kitawng hi na. Nang kikup hang amau kilem kik lo di e. Maw. Mi hauh khong zong na gengen hang a, a nuai kia zong tung lo di e. Maw. A val na leng khat e kineng kia zong nang keng tung lo ding. Tua nang, nang a ding nang ngaihsun ding nai ve. Na veng na pam tawh kikum di e. Kei ka khuapihte khat ka eng mahmah khat om inah. Tua Lingma Cingpa ka ci inah. Tuate bel ka eng dan amau. A innkuan uh nai 2 2 dong a nasep ding kikum zo hi ve aw. Zan nai 2 2 dong. A nasep zia ding kikum. Koi lawhcing lel ve aw. Tua dan ning kisam ahi ve. Innkuan zong ci khang ei. Ei a sem teng bek e. Maw. Ei a sem nute bang zong kimuh cianga mi thu bekbek gen ding ngaihsun lo ding e. A beisa thu khong gengen ding ngaihsun lo ding. Mi thu khong ummawh gengen lo ding. Sihmun khong ahi zongin ah, nopna mun khong ahi zongin ah, i kithuah khop cianga zong i nasep vai khong mah kikum ding e. I hun pah mah i luai ven. Guai, a lem tuak hia, tua danin kalsuan leng. Ci phapha ni. Zani i kipat sang bel tun bel maitai zaw deuh tang hi. Tawmcik bel lamet om zaw deuh le kilawm. Nong khemna hiam bel thei kang in maw. Lem tuak sang hi ken. Ina, kei bangin ka lunggulh bel maw, kei ka thungetna bel maw, a lianpi zong, a sangpi zong hi lo. Mihing khat in ah, a nuntakna sungah, kei a ding hoih in ci ci-a, ngaihsun a, a sem ziaute, ken thupi sa hi tuate. Mi thu tawh buai lo maw. Kei a ding hi hoih in ci ci-a a sem ziau a, a hanciam a a sem ziaute, pau se su lo a, a sem ziaute ken thupi sa. Tua ciangin ah, tentan khong piak ka pai ciang ka gen theih zah pen bang hiam cih leh, tua kong gen teng panin ah, tha ngah, tha ngah lo cih bel, ken tuate lunglut lo. Na thugen tha ngah tak hi ngei maw cih ken lunglut lo, kei ka lungdam lo. Ka lungdam pen bang hiam cih leh ka lamet pen, tu zaw kum 2 maw kum 3 ciang kimu ding in ah, kei a tua ci ven cih pen kei lunggulh e. I kimuh kik ciang a, hei, hih dan na hi lai uh ngei ci kong a, ko bel ahi ci khong uh ngei. Nong pai zel kei leh lem kei a, kei na ci lo a, lem kei uh ngei na ci uh leh lem lo e tua pen. Tua pen tha ngah, tua i kikhenna pen tha ngah na cih pen a khiatna om lo e. Kei lunglut pen zong a hopih se su lo lo ding in ah, tha ngah i zong ci lo ding, kamsiam khong paih lo ding in ah, hei, i kimuh thei lungdam a ngei khong ci ding in ah, na ciah ding in ah, tu zaw kum 2 kum 3 ciang i kimuh ciang a, kei tun kapi, tun bel gah kithawi ta in ah, tun bel tukum pen tawi li tawi nga a gah kisim ta hi, tun iah Tedim a nungsian tuang. Tua pa bang amah, Sesian i upa bang hi leh, 2020 khong a akluai hong pai zel in ah, tua kapi thu khong ka sai uh a kikum zel in ah, aman tua lo le in ah kapi na suan in ah, tukum bel ka nek tang ding om ta hi sian hong ci in ah, i lungdam e tua pen. A sem ziaute i va a i lungkimna pen ei thu gengente a ding a maw. Ngai en gengen in ah tha ngah hi ci den kei in ah, i kimuh ciang a hi ci dai khong ngei ko ci ci pen. Guai na tha ngah dan bel maw, tua tha ngah huai kei si ci huai huai maw. Tua hi ciang a guai kei ka tha ngah nop pen tu zaw kum 2 kum 3 hi ei guai. In ah hanciam ni aw. Hanciam huai na sa uh hi ei leh. Hanciam huai sa maw, okay. Nui nui mai khong vangin maw. Maw mei. Okay. Tua leh, hih tawh kisai in ah dotnop khong maw tun, ei nai 1 kim om lai ciangin ah dotna dawnna khong om thei dia. Ai kei leh, kikup khong maw. Tua sungah ken zong ka theihte hong gen behbeh lai ding ah. Tua ciangin ah, tawmtawm a paito lai ding ci nopna maw. Ei pen nai 4 ciang khawl ding i ciang a hi in ah. Dotnop khong om lai dia. Ka theih sunsun ken ip nei lo in. Ka theih sunsun ken hong gen thei maw. Ka theih lote bel zani dan a zawng ta bang, koi dan a hiam ci hong kidot ciang ken theih lo, ka theih lo hong ci ziau ding. Ka theihte bel thei hong ci ding. Ken ka theih kei leh a theite ka theih leh tuate kiang pai vo hong ci ding. Ken a lingmaw bang ken theih lo. A yang a dim ah na pai leu cin Sia Mawng pen amah Israel pan a sang man hi in ah, na pai leu cin amah hong gen ziau thei ding. Tua bel ken hong nuen thei. Ak khawi nop maw, ak khawi dan na theih nop leh, sipaw phiat na khawi nop leh, amah hei le na pai vingveng lecin, Pa Kham Pu om in ah, a lo ah om in cin ah. Aman hei lei khuabup mei a pia in maw, tui mei tawh. Aman hydroelectric pia in ah, aman pia in ah. Tua kiang na pai leu cin ken hong nuen thei. Bang sem nuam, na sep uh pen ken ka theih kei leh a sem theite kiang ken tua tengah na pai vo ci hong nuen thei in ah. Tua ciang a kikup ding khong om diam ci hong zawn nuam hi zaw ing ei. Hih ngei teng bang hih ngei ngai ding tawm lo lai. I kham gam khempeuh tua na cih na ding hi ngei nga le i zuak na ding kua kiangah dai tuan ding? Aw, tua maw, na zuak na ding maw? Kha lai sai. Kei kiang zuak ziau aw. Bang hiam cih leh ei khamtung a pen ka cih nopna ken pen maw, tua kong gen pen. Kei kuta in a deihte tawh kimu kei ciah ken hong gen ngam hi in maw. Mi thugen ka zak a kong gen hi lo in ah, kei kimu, kei kiho kei ciang a, amau pen a tawh penpen tanza ci bang a deih e. Guai, ka cih Vietnam ah zani kong lak si. En vo, ya. Lak ni ngei. Lai a ngah zo tam a. Hih teng bang a en leu cin, leitung a kapi pen hih a kungsangte maw. Hih a kungsangte pen tam a kicinna pen Brazil ahi ve. Leitung a maw. Brazil in a tua pen hih teng en leu cin, kum khat a pen maw, ia, tan 39,000 ahi ve. Tan maw. Tan 10 hi lo, tan 100 hi lo, tan bekbek zong a 39,000 bang tua pen a tawm pian pen kum hi ci ahi ve. Ya, metric tan cin a tua zah a thohna leng uh pen leitung in a kicing zo lo hi zen ahi ve. Zogam bup a kapi dim le zong bei kicing lo ding hi zen ahi ve. Tua ciang a hih tengah hih bang hi leh, ka laigelhna pen bang hiam cih leh, leitung a kapi a lim pen, a tam man pen le tam a kicing pen in Arabica kapi namte ahi hi ci. Tua ciang a Arabica kapite ah caffeine dat tawm ahih manin i dawn ciangin i lungtang kisai le kiling cihte om loin lungtang thatsak hi. Caffeine dat pen 1.2 le 1.5 kikal om bek ahih manin Robusta cih i kungtomte maw, tua kapi kungtomte pen te sangin a zah langin tawmzaw hi. Kapi tuisai coffee shop a tui ngiat a kizuak maw, tuate na a tamzaw in hih Arabica kapite bek zang uh hi. Tulaitakin leitungah hih Arabica kapi namte tam a kicing pen gam in Brazil gam ahi hi. Cina hih tengah tua pen hih Arabica thu ka hihna tun kapi tawh kisai a ka na khat ka laibu bawl pen print nai lo kai cianga tua hi kei leh a cin dan a vek a ka bawl hin maw. Gentehna zania kong gen. A vekin lak pak ven ngei. Hi tengah kapi, Robusta kapi maw. Ina Robusta kapi namte pen caffeine dat tawm ahih man cin a, tam ahih man cin a tua sokin maw hi tengah. Robusta kapite pen coffee mix maw, tua Sunday khawng, Premier khawngah a kicingte ahih cianga bawlna kizang zaw deuh hi, kapi tui saiten limzat lo hi ci. Ina hihte pen a taktak hileh tua coffee mix te bang pen, kei bang bang a le hi i dawn ciangin ah lungtang nasak thei in, thanemsak thei a, lungtang kisa in ci ling thei hi ci maw, i lungtang thanemsak in ah tua pen lungtang natna zong kinei thei maw. Tua hi cianga kapi bang kina khat khol lo maw. Ina hih tengah a kibat lo na in leu cin hiah a tang hih tengah a laizang pan ahi ei ve dana. Hihte maw kumpi kapite hi dana a tang, tangsuk. A yang a hihte pen sawi e. Tua i piantit kapite maw. Hi dana tawmcik na sawi di e. Na en kik lai cin en na tunu ciang maw. A tang na ne uh leh. Ina hi dana, tho ina hih tengah kapi gah, kapi gah lawh hun maw a lawh dante. Tua ciang ina kapi suan zia. Hih tengah ek lei piak zia maw. Cianga Zogam ah kapi cin zia ding cih ka na khat ina. Kapi cin nading mun teelna, a mun koi cin a na teel ding. Kapi kung teng a teng huh, khuh ding maw, a khuh dan ding. A pawi zia. Kapi namte, hih teng ai ve kapi pen nam liau mai ve leitungah. Arabica, Robusta, Liberica ci khawng, Excelsa maw, tuate om ina, a yang a hihte pen, a masa tengel ai ve kicing maw, a nihna, a wa tengel bel, kilimcin lo leitungah zong tam khol lo maw ina, hi dana. Ya, kapi tui piak zia ding, kapi thu, a muhcil kum maw, a thute, kapi a ding a lim hoih pen ci khawng, kapi tang bawl dan. Hih tengah a lisa maw, kapi a hoihna le hoih lohna ci khawng a nia. Kapi kung tui piak ding ci, hih tengah kapi suan zia. Kapi Zogam ah kapi hong tun hun ci khawng. Hih dana. Ciang a hih tengah khai kung tawh suan theih ding maw, gentehna kapi lakah suan theih dingte ci dan. Hih dan ei ve, hong po to cianga, ya a te om maw, no mumu ni cia. Hih dana ka bawl hi ei. Hihte pen limtaka, hihte pen thangah nading zong hi lo ina, a sem dingten a sep cianga, a sep theih nadinga cia laibu ah ka hanciam bek hi ina. Bang a le, mi khempeuh a ding zong hi lo maw. A sem taktakten a kem ngingei ding. Tua dan hi na, tun khat, nidanga, no kokek bawl dan na thei uh na. Thei nu ta maw tua, nidanga grade te khawng in hong bawlpih thei, ek lei bawl zia ci khawng. A tawmtawm laibu tawh, Zolai tawh a kibawl khat om hi na. Nidang pek hi. Tua pen mu kik in a tun bata pian pen Mizote i cianga, ei lai-ah a bata pian hi in maw. Tua pen tun amah ciau a om ci-in ah, tuidilte ci-in ah, tua a laibu ken nei in ah, a sung ka sim le na thupi lua. Lo mun kim nei na cin courier system hi na, tua amau Israel khawng a, ahi lo, Israel khawng a a sinte uh pen tua, bang a le Japan khawng a a kisinte hi na. Tua laibu tawh mai 30 khawng mah le na. Tun hi thei le ama kiang phalna ngen ding a, tua pen khatvei print kik ding, bang hiam cih leh a kisap dan maw tua pen. Ei lai tawh kigen sitset ei ciang a, a yang tua lai aman zong a thoh lai pen, aman zong zuak kha lo in ah, NGO ten a vek a lei ziau ci e. Lei in ah, NGO ten a vek a lei ziau ei ciang a, aman zong zuak kha lo ci in ah. Tun ama kiang a phalna ngen ding in ah khatvei print kik ning ka ci in ah. Tua zong ei a ding in ah, aman pha kha tam maw, na lo kho nasem taktak te a ding in maw. In ah, aman a cih ciang a, ek lei zang vet lo, ek lei ka cih ciang a hih datmi awzate maw hih. Phumpi ek leite zang vet lo a, ei le ei in ah. Gentehna putasi bang pen zasan tawh bawl hi ziau e. Tua sung a bawlte bang zasan tawh bawl in ah, kap theih paih ci khawng hi ziau e. Ei uh khempeuh kikap thei putasi hi in ah hoih mahmah ci. Tua Suairambu ka cih zan hi a, zasan a lianpi kong lakte maw. Tuate tawh bawl ding vive na hi ziau e. Putasi khawng leilei ding na hi lo ci khawng in ah, tua laibu sung a vek a kim in ah, tua zong mailam ah hong hanciam ning in ah, kithuza toto ni in ah, no khua zong lai om ahih ciang maw in ah, tua kha zong gen nuam ing ei. Hih bel kapi cin zia tawh kisai. Mailam ah ka man ciang en zong ia, ma khua makai ia, ulian tate khawng tawh kithuza ning in maw. Kha le nih a kisam om leh tua pen kithuza ni ci hong gen nuam ing ei. A dang khawng om lai ding maw, kikup beh ding. Kapi no maw, kapi no pen. Tua kokek farming a ci maw, tua lo mun kip nihna laibu sungah a vek a om sitset hi ven. Tua a hoih dan tua laibu maw. Bang hanga singno nuai pen siangsak lo ding hiam cih khong maw. A hang teng gen diudeu. Nial theih ding hi vet lo. Kong gen sang, kong gen ciang gen thei lo zaw ding. Aman a hang teng a va gen diudeu ina maw. Bang hiam cih leh amah genna, leitang pen nisa ina thakhat a kap cianga i singzungten thuak lah mahmah hi ci. Ngah bel ngah ding ina, a hianga kiakte hong sau lo ding ina, tom ding ina, leitang pen sin ding. Tua ciangin koih leng hoih hi a ci ahi ve. Siang sitset le bel, lo mun siang tawh kibang napi in a hianga singno a hoihsak lungno om ahi ve taktak a. En tuate thei lo e. Bang hanga lo hal lo ding ci ci hiam cih leh, singno imu ci ina, singno a hoihsak ding imu lungnote maw. Tuate pen i hal ciangah a vek a si e. A hianga kum nih khawng bel na lo hoih ding ahi ve, bang hang hiam cih leh, tua imute pen si ina tua a site i dat teng le na singvam teng tawh kum nih ciang hoih ding ina, tua khit ciang na lo tul ziau ding hi a ci ahi ve. Tua ciangah lo pen bangcik mah na lo hal ngei lo ding hi te a ci ahi ve. Tua ciangah tua laibu bel i kikupkup ciangah kei bang ka et ciangah, ka sim ciang kei bang thupi sa ina, tua laibu bel bangbang ahi zongah hanciam zo leng maw. Ei lo khote a dingin, ei computer khong a mek thei lote a dingin, tutawite a dingin maw. Ina, kapino leuleu bel ong kithuzan hi. Ina, ken khuapihte khit ong piu ngeingai un. Kham lamah pen kapi pen a no a deih zong om kha ding hi maw. Ina, ei piak zawh zah a bang a leh gentehna kung khat 500,000 maw ci dan ai. A zuak bang a leh Kawl a bang pen om e, Kawl a zong kapi a no om. A hianga amau 2,000, 2,500 bang sa e. Ina tua singno zuakte kiang pai leng kapi no zong na om ina. In, piu ei tua i ciang i puak ding lem lo e, tam kipua thei lo pai. Ei khamtung pen piu ei kisam lo ka cih tua hi ve. I leitang hoih mahmah, tui guah tui luan hun suan leng a hing hi ziau mai. Kung za bel kung khat kung nih bel si mai thei maw. Tua bel chuin ciat cin ina. Ina kithuzan ina zong om maimai thei inteh. Kung 400, kung 500 ciangciang ding maw. Om maimai thei inteh ci ong gen nuam ngei kapi no maw. A suan hun ciang ina kithuzan hi, keu kithuza tangtang ni. Ciang gen nuam ngei. Nui gawp bang ni. Nui mah hoih lo maw taw. Guai i nasep ding hong kikum ni, nui phangphang leng nuam lel lo maw taw. I nasep vai la kikum ding la nui nui lel ding e. Keh dang om lai diang. Ina. Ok, ding ciang cin guai. A piu ciang maw, i pawi dingte maw, ahih kei leh i nek dingte maw. Vai, ka laibu bel no a ding kisam mawk e. Bang bang ahi zongin ah, na deih kei bang kisam uh cei. Na deih uh hi kei na kisam uh hi. Sem a. En lo a kapi bawl dan ahi ve hi, a tang bawl dan ahi ve. Deng a i gen pen maw, tusun a awng lala i gen pen a lim tawh lak ziau le a lem ding hi na maw. Hia pen a tang maw. Hih pen a pum a na pho keu zeuh pen maw. Sukham lo a na pho keu pen natural cin ah. A ngeina ni, nisa tawh na keusak zeuh pen hi dan kici. Tua ciang a, hih teng pen na suk ahi ve. Su maw, phelkham in ah na lawh khit ciang a su pai in ah. Hih pen na suk khit ciang tui tawh sil sitset. Tua pen wash process cin ah, process cin ah hih teng ah honey process cin ah hih pen sil lo. Tua pen na suk bang a pen, hih dan a na suk, sum pan a lakhia in ah na pho zeuh pen. Hih pen tua dan. Hih teng pan a hi thei le bel, amau lim pen a ci bel, hih bel lim pen ci pong ahi ve. Ai ang a ni 30 bang sawt ahi ciang maw. A keu nading. No kiang bel thei lo. Ko kiang bang keu hak peuhmah. No kiang bel keu hak zaw lai in um in. Ka ciang dam zaw lai ciang maw. I suk ciang maw. Khut tawh su leng bel ol lo mai ve lengleng in maw. Set khawng tawh bel, ko bang, Hih i vaimim gawinate a maw, a ha laih e. A ha laih ina kapi ko, kapi bang pen set vive te gawi ina. Tua ciangah tua vaimim gawina mah, kapi gawina mah pen kapi ka kansate uh ci ni maw. Tuate zong pen tua mah a ha le tua a ciang pen maw, tua a zaka pen laih ina kapi zong set mah tua gawi e. Gawi vui ina tua pen lem ina. A taktak amau bel maw, gamdang khawng puak ding hi leng pen a tangsa kizuak ci leng maw. A tanga kizuak in hih sunga pen kizuak ci leng maw. Amau pen hih dana na zuak sawm le pen a puma pho keu ding hi lo in maw. Hih dana na suk khama na zuak ding le pen suk tawh, sum tawh i suk pen deih lo. Bang hiam cih a tang sia ci hi ve. A tang sia ci amau deih lo. Bang hiam cih a tang a siat pen maw, a tang a tam pen a kan cianga tuate in kangsak ina lim lo a ci hi ve. Tua cianga na kapi zong na kan cianga a lim mahmah ding na ut leh hoihtaka haih ding ina a tang neu sisite koih lo ding. Bang cih leh a tanggolte a kan ma pen tuate kang ahih cianga tuate ina kangsak gawp ina kang nam ziau ahi ve. A tanggolte min man lo a. Tua cianga a tang hoih sitset teng bek kang le cih a lim ni kha zaw dih ahi ve. Tua ciang ko bang laibung coffee pen min lim deuh a cih pen a leitang hang zong hi mai thei ding. A hianga ka kan uh cianga pen, ka kan ding uh cianga a veka sep sitset ina a vom khawng, a tang neu khawng ngaihkhia ina tua hi cianga a min hun kikim ina kang nam lo e, nam tui ahi cianga i bawl ciang kithei mahmah ahi ciang maw. I nam ciang a kithei lo hanga bawl ina phiau leng kithei mahmah ahi ve. A lim le a lim lo maw ina. Hih dan nam thuma kibawl ina a lim zaw a lim lo zaw ci bel om lo. I deih dan a kibawl thei. Hih dan le bel gam baih. Ni sagih khua gam ziau. Hih dan zong gam ziau. A nga hih bang pen kha khat bang. A nga hih dan hi le bel bang bai zong a puma koih le cin zong sawt kikoih thei maw, a gam khit cianga. Na sun ai kei zonga a tangsa na koih sanga bang hih dan koih le cin zong hoih zaw. A nga a tangsa koih ding ina, a tangsa na koih cianga zong plastic tawh hubitsak sitset ding ina tua dan koih ding. Pawlkhat ten a kum lui zong lim lele ci e. Lim zaw lai ci, tua pen kapi a limna thei nai lote tua pen. Niangtui duhte tua. Kapi duh taktak ten lim lo, lim lo lua. Tua pen mi ina a tangsa a bawl khit uh cianga maw, a tang a suak khit cianga a tua pen hih teng bang hi leh. Hih banga tuan leu cin denga kong lak ia a tang sawi pai hi lo ia lai zang. A mu zo ten en ding na, a mu zo ten maw, sawi pai ei ve. Ina hih dana, hih dan a suak khit ciang, suk khit cianga pen hu thasak nawn lo ding. Huih musak nawn lo ding ina banga, plastic ip khawng tua buhtang ip om ven maw. Tua plastic te tawh i tun dana tun sitset ding, kem ding a ci ei ve. A hu, huih musak nawn lo ding, a limna bei a ci ei ve. Tua ciang amau bang maw, kapi bel maw, a tang hong nei photphot leu cin tua khit ciang a kep dan zong om lai van, vaisa mahmah. Gamdang i pok lo. A yang vaisa ing a tam man tektek e, tua dan na siam leh. Hi leuleu buai tak veve. Bang cih leh na pho cianga pen hi thei leh lei pana pi 4 sanga tau bawl ding, pho ding. Gentehna ei bang hi leh inn kate kipho thei ziau ahi ve, hoih pah ahi ve. Ci lam lei tawh kimatsak lo ding a ci nai. Lei tawh kimat leh pen lei nam. Ai ciang amau zani ka ci e. Zani teng hong pai lo pawlkhat om ci leng maw. Hih teng a e. An vo ia. Hih pen laibung coffee ahi ve. Laibung coffee limna ahi ve hih teng. No a zong pen gentehna ina, no a bang a hun mang ngah ding ina, no khua pana a piang kapite pen na lawh khit ciang limta no na bawl ding ina, kg 1 bang ci ni maw, tawi lang bang. Ai kei le tawi khat bang la ding ina, Zangkung a khak suk ding ina. Amau bel sum zong ngen thei. Amau hih pilna pen amau mawngmawng ngai lo ai cianga. Ina amau na kapi uh pen amau set tawh kansak ding ina, a limnate hih dan a hong gelhsak ding e. Na kapi hih teng nam hi ci. Gentehna ko a bang hi leh ia a nam maw. Tui bang hi leh hih dan a nam. Ci i nap pen. Nana, ci i nap pen. Tua i dawn cianga hi lo, i nap cianga pen. Ko a bang a nam pen berry nam, peach nam, clove nam ia, lemon, orange, grapefruit ci khawng nam e. Tua cianga a dawn khit cianga, a dawn khit lian ciang gentehna hi ciang ma kapi om ci leng maw, hih dan a dawn ci nei. Na dawn hi ci ci na tua a nap uh cianga hih tengah a va danga maw. A lei na khat a, a lei bula tua a nam pen a limna ci a cian ci ni maw. A cian pen bang hiam cih leh caramel sweet le chocolate hi. Tua ciang hih zah takah a lim pen bang hanga hih zah bek cing na hiam ci amau pah mai sa luai ve. Ei na thei se lo a maw. I coffee bek kha pian ei. Tutung i coffee kan mel kha pian ei khong i zia ei a pen. Kang pian ei tutung mel tuak mel lo tutung ci khong ei a. A limna en thei lo e. Guai. Tua cianga Noah zong bel ka inntekte nong bawl bel lim mei lim peuhmah. Bang hiam cih leh Noah pen Arabica ngiat ci ni maw, amau bang a kung sangte ngiat ci lim mei. Tua ciang zani kong gen, tuipi pana pi 3500 tungsiah bek a hoih ahi ve hihte. Maw, tuipi pana a sanna tua i kapi, i piantit kapite pen mualtung kapi a kici hi na, tua ngah Kawlzang khua a ci no bang ngah lo. No teng pen teel tuamte na hi ve vua. Maw, i leitang pen ahi cipi e, ahi cipi a awng e. A tuipi pana a sanna in zong hoih mahmah, i leitang ah zong piang khin hoih mahmah. Tun pimpi khawng ah pen hoih napi in ah, hoih, ei a dan ah hoih zo lo ahi ve. Bang hiam cih leh amau pen 3500 cih khawng, 3400, 300 cih khawng ahi ciangah sang zo lo. Hihte pen sang tektek le hoih ahi ve. Tua ciang a lim deih, tui deih, ek deih, gen hak mahmah napi in ah, ahi hanga lim mahmah ahi ciangah tam man mahmah ahi ve, sep pak ahi ve. Ciangah a khan zong pen kum zaza nungta ahi ve te, limta na puah leh. Guai, ei kum za nungta kei bang maw. Na tu na tate khawng na piak ding na theih kei le kapi khawng sonson le cin zong an khawng a pia pia hi ding na hi ve, na om nawn lo ciang zong. Tua ciangah i leitang manpha lua maw. Tua ciang kapi tawh kisai pen a tang nei photphot leu cin zong a bawl ding dan, a kep ding dan om lai. Tuate pen haksa nawn lo e. Tua ciang tua na theih kei le zong maw, a kapi tawi tul bang nei peuhpeuh leng Zangkong khawng pilna neite, ko kiangah kapi a bawl dan teng bawlsak po, kha khat sung kawm nung ei, teng 30 ci le cin zong kikawm thei heng pau pai ziau di e. Nang tawi tul bang nei le cin a teng tul sima na ngah nading hi ve. Tua teng 30 tawh pilna neite a sam ziau ngah hi ve. A veka nang theih kul lo. Ai-a nang theih ding bang, a cin dan thei ding in ah tam nei photphot ding. A lo khawh ciang nang sem ding. Hua a sensente pawl bel nang theih loh a zong phamawh lo. Amau a theite hong pai lel ding. Kicial thei tuate. A sem nuam tam lua. Amau a lo a deih uh hangah a lo nei lo ahi ciangah a sep ding om lo. Ei pen i lo nei, i sep ding om lo bek hi maw. Cih dan hi guai. Kapi tawh kisai dang om lai dia, a theih nop khawng uh. Dengah ka cih tua bang ai Japan zawngtahte maw, tuate suan leu cin a khang man tam maw, hong suan ding. A khang man tam maw thei lo. A hiangah bang tua pen, bang a leh kapi hong khan khit ciangah tua kawmkal na cin theih ding a ci, kapi nuai ah. Bepum cih khawng, zasan khawng kicing thei e. Amah lo mun khat nei ding maw, eka 2 bang nei dingin, a lim ding pen maw, a lim ding, a liap ding pen thawhbat cing ding. Tua nuai-ah kapi cing ding, kapi nuai-ah khaikung kitung thei lai ve, lo khat bek sung nam tum. Tua dana min na sem ai ve ua lam khawngah. Nang a nia nua pen, nang a mun teng ahi ve. Nang a nia nua le tua ka gen nia nua kibang lo. Amah lo khat ahi ve. Lo khat ahi ve. Lo khat ah. A lak a cin hi na. Om e, tua dana, ai a nang a pen lo tuamtuam nei ve cin. A khun kibang lo. Tun pen, thawhbat le kapi cing le cin pen, kum sima na suan kul lo ahi ve. Nang a pen kum sim suante i gen pen. Kum sima tu den kei nei cianga, ging nei ve. Theizang. Amau bel siang kei leng maw Zogam, na tu le lo, gim ni teh. Ei zing ciang nasem ding te ciang maw gim di ciang a, tha na la khol maw. Ina, Zogam ka paina khempeuh a kapi a hoih lo na om kei mai ei guai. A kicing lo na hi. Suangzang ka pai leh, pitekte na, sia na cicih leh, amau Teizangte ci leng, na cicih leh sia, ko ka huan sanga bang ci ve. Huan sanga ka cin uh bang fuk zel ina, a yang meng leh zel, ngah leh zel, sisei mahmah lo ci ve. Sisei mahmah lo. Ai ci songin. Maw ei pawl. Ai ci songin. A hoih lua, Zogam a bang pen, heilei le laibung bang pen kapi tawh minthang ahi ve. Ai heilei khong bang pen bangmah om nawn lo ahi ve. A hoih lo hi lo, hoih cih tak a hoih ahi a, a kilal ahi ve. Kaih lo ahi ci a kilal e. Deng a na cih, taklam khong bang maw. Kapi tam ahi ve. Taklam a zong tam. Amau tawi 500, tawi 600 mah thot taklam a zong. Ai a, deng a ka gen e. Taklam lam khong sa bang hi lam pen a hoih zaw lai ve. A kicing lo. En ve huan na huan sungah teng a hoih si. Guai. No na puah lo hi ve. A lim la om lo, a yang a na tui om na te en sin vua a hoih mahmah mai ve. Ya, Pa Hau te hi teng a. A an buk palen pa pan na en suk vo deng ciang na ciau ciang. Lim ngah i ciang a maw, a lim ngah. Tui om ngah i ciang a bawk mei mai ve. En leu cin. Guai. A hoih om ai ciang a hoih hinte ci. A hoih lote en leng bel. A hoih lo ding mah te hi. Maw. Tua i ciang ka cin ong ngai ve ong. Kei ta Thangsan lam khawng bang zong. Tuipi tawh a sangna pen niam ai ve mau zong. Tuivial bang bel. 4700 khawng hi ta ina. Tam 4570 khawng hiam. Hina. Tuivial zong bel ong mahmah ta. Hihte a dinga maw hoih mahmah hi a kung sangte a dinga. A kung tomte leuleu zang sung zong gai ve. Tua i kumpi kapite maw zang sung zong gah. A nga tuate pen mi kim in a cing nuam hi lo. A leita a piak loh man bek a cing e mau. Hihte a kicing nuam penpen ahi ve. A yang a hihte pen mun tel se cianga. Tua a mun telna pen ei tenna hi citciat ahi ve. Poi mahmah. I thadah tawh kikaih kei maw taw. Bangmah na piang kei le hi zaw di ve. Na tampi i mawhna ding, i mawhna ding vive ve te. Lem luai ve i leitang a hoihna pen. Bangmah na piang vet kei le zong kuamah nong mawhsak thei lo di e. Tun na khempeuh piang in a bangmah cing lo, bangmah sem lo i cianga ei mawhna ding bekbek ahi ve. Tua ciang khatvei ciang i leitang khawng mawhsiat huai ahi ve. Bangmah piang kei mai le cih na huai liang ahi ve. Ka gen nop ah hoih luai cianga ka cinopna. Tedim khawng zong na en leu cin. A huan sungah omte hoih mahmah. Gentehna in tua kei bang tuntate kiangah Tedim a tentan bang tung le tunta tua Tedim guest house bang maw. Tung thei zel kai ciangah tua a pangah pai phei leu cin tua a inn gei a nate cin hi maw. A huan sungah kapi nak limci dei. Guai. Limci lo a, a kicing lo bek na hi ei ve. Thawhbat khawng zong a gah phat dan. Ei bek a hek, i leitang hi ci pia koih lai e. Bang ci liang hiam ci leh. Zogam leitang pen virgin hi ci ei ve. Virgin kizang nai vel lo ci e. Nungak tangval virgin a cih dan a maw. A kizang nai vel lo. Bangmah a kituh nai vel lo ei ve. A virgin e i leitang pen. Mi a pen sem lo khin a tul liang ta, pat liang ta. Ei a pen bangmah kisem nan a virgin ahi ve, a sit sit set lai leitangte. Na zat uh leh a hoih pan ding hi na. Huai, tua dan hi ei. A dang bang om lai diam uh. A lim bel a nam tam peuhmah. A lim bel ei amau a te ngaihsun kio. Thawhbat ei a hoih sa tuate na suan zia bo. Deihsak ing ka cinopna maw. Tua dan hi ding ngai ve. Tua lo a pen hiah denga Japan zawngtahte pen kum khat a khang zio ei cian a suan bai no tuate suan ding a ci. Ok. Awle, awle. Awle, awle. Kapi kiboliang a cih bel maw. Guai. Kei Mali ka pai ciang maw, Zo thang dunga thupiang, thang dunga thupiangte kei kiang hong kigen pen ken tuak, hong kigente ken tuak vet lo e. Eyang Mali ah pen amau a muh dan len hong gen uh e. Kei a ngei a om gige ken thei lo. Amah huih lak limlim pen up di lo e. Tam up ding hi lo. Bang hiam cih leh Brazil kapi boliang cih pen leitung a om ngei khol lo di e. Bang hiam cih leh kapi pen tam man lua, manpha lua. Kei Singapore khawng amau pai leng maw, Singapore a kapite khawng bang amau pen kapi tui hai khat bekbek maw. Hih dan hai khat bekbek dollar 40 bang a man zong om ahi ve. Dollar 40 cih pen li, 1040,000 bang a man e. A tui hai khat ahi mah, a vui hi lo, a tui hai khat. Mi kapi pen pah mai sa lua, deih lua. Sekham Khual bang kapi, ko kapi bekbek om khawm leng nusungte khawng kapi bekbek a deih a duh kai ciang ua. Kapi hai lua i ciangah a zin, hih kapi dawnna bekbek sum tam bei lua inteh ci-in ah kapi set a leisak ahi ve. Mi gam dang a ten bang hang kapi deih? Zum a om nak leh kapi tui set om loh phamawh ci ahi ve. Ok, hih tengah Korea ka khawng en ngei na om uh hia? Om ding nai ve ua. Korea ka khawng nen uh ciang coffee time ci ahi ve. Na mu ngel uh hia? Coffee dawn hun ci om ahi ve. Zumte limlim in coffee dawn hun cih nei ahi ve. Tua ciangah gam dangah zum khat peuhpeuh a om ciangah tua zum sungah pen kapi tui sai, kapi tui sai lon kapi tui a set maw. Tua pen om loh phamawh cih dan dongah a kingaihsun ahi ve kapi pen. Office le zum le kapi tui pen a nupa bangah a tuat ahi ve. Tun zatlan khawng ne uh ciang na en kikkik vo maw, Korea zatlan khawng ne uh ciang Mangka khawng zong kidona ahi kei buang le maw. Hih company cih khawng maw, zum vai cih khawng tuate na en le uh cin coffee hong dawn tangtang ding ahi ve. Khen thei lo. Tua ciangah Mali bek ten zong kapi nak deih lua, kei pen Mali, Pasian thupha tawh Mali bel 40, 50 vei bang pai ning ei. Pai pahpah, pai pahpah ka ciangah ka pai zong coffee sai tu pahpah, ka tut ciangah zong coffee sai neite Sente khawng tawh kio thei zel e. No kapi koi pan la nu hiam ci, amau lakna pen Yunnan khawng pan la hi ve. Yunnan ci pen Sen gam hi na. Ei tawh i khua hun kibang. Kawlgam tawh zong nesat hi na, kapi limcin mahmah uh. Tua khawng pan la, tua ciangin Indonesia khawng pan la e. Ei kiang pana te zong pen Thai khawng kipuak, Korea khawng zong kipuak mah, a yang puak khawm ding om nai lo. Tun Shan ten pen a tan, amau zong tan 40, tan 50, tan 100 ci banga pua tai ve tun. Shan lama ten tampi tak hi. Ina, in tua ciangin ah, kei ummawh bel ken zong thei lian keng, a yang bel kapi bel kiboliang nai kente a ci nuam hi ngei. Tua ciangin ah na ngai a i pa hong dot pen, kapi cin dan pen a lei zon zia mah de. A leitang zon zia pen na ngai cin dan ah, khatna pen hih a kung sangte cin le pen tuipi pan a sanna pen 3500 tung siah le bel hoih. Tua ciangin ah zo le sim pen hih thei le bel sim lam hoih kici maw. Bang hiam cih leh zo lam limlim pen nitum ngah ci ni maw. Ai kei leh dam mah, a yang a damnate zong hoih mahmah leuleu. Tua ciang hih thei le bel maw, a leitang hoih veve teel theih ding mang na neih leh nisuak a ngahte teel lecin nitum dente teel lo ding. Bang hiam cih leh singno in ah ni limlim pen nitum le nisuak pen a satna pen zingsang nisuak khawng sa na sak mahmah nga, nitak nitum pen singno ten lel ahi ve, thuak zo lo, vul ziau thei. Tua ciang hih thei le pen zingsang a nisuak ding in ah, zingsang nisuak tung mang mu ding in ah, nitak lam nai 3, nai 2, nai 3 khawng a nitum na hi leh hoih penpen. Tun kei man ka kapi lei ding pen zingsang nisuak mu in ah nitak lam nai 3 khawng nitum na ding mun ka teel ahi ve. Teel ding na neih leh maw. Ahi kei zong teel na ding mun mahmah neih kei, nitum na, nitum a ngah ahi phel zong phamawh lo. A lim nei ding in ah, limtan tui na piak leh Zogam ah pen hoih veve. Gentehna in ah hih dan a suan zo a hoih zong om ding. Tua dan a suan zo a hoih kei leh zong pen a lim pia lecin hoih veve ding. I leitan a pia limlim. Gah limlim. A puahte a Zogam pen kei deuh ciang a puahte a hoih deuh, a puah lote a hoih lo deuh hi ziau. Gah veve. A puahte tam gah, a puah lote a tawm gah hi ziau. Tui piate a limci, tui pia lote a si thei cih khawng. Tua bel mu kai ve Zogam pen. Ai ngah kung bel hoih om limlim, gah ngei limlim. Gah ngei limlim. Hong ci nuam hi ngei maw. Ina, kong dawng kha tam bel thei lo. Leitang na teel theih le bel, ahi thei le pi 3500 tungsiah na teel ding. Ahi thei le bel nisuak ngahna te na teel inla, ci hong gen nuam hi maw. Sim le zo bel tua zahpi hi khol lo. Bang hiam cih leh Zogam sungah sim le zo vive a kipai theih zihziah ina, ka paina khempeuh coffee bel hoih mai. A lim pia zo lote bel hoih khol kei. Tua bek mu ing. A lim pia zote hoih. Tua ciang a lim bang ding ai cih pen thawhbat bang zong suan thei leng hoih. A hiang tua na suan ma pen gamtak sung bang ahih leh bel phuk vet lo ding ina, kho to ziau ding, thawhbat suan, kapi suan to ziau ding. Hong gol ciangah damdam a, a golpi teng hawi ding ina, a neu teng pen khat khat a phuk toto lel ding ina, gamtak sung kisuan thei. Hoih mahmah. Hi ziau lo. Ni pen thakhat a mu lo ding ina, ni seh khawng mu ding maw. Ni a vang a leng maw. A nahte kawm khat a leng. Tua ciang ngah le lem. Tua a kung tomte pen nisa a mu sesa zong a lem mai mah pen. Mah gen hak vet lo. Mah leitungah pen a tawm man limlim gen hak lo e. Mah a tam man limlim gen hak e. Tua ciangah tua danin ka dawng thei ngei maw, i tengah dotna zong mata. Ina, a hiangah thawhbat tawh i cih sese pen bang hiam cih leh, a nih a sum suak thei ciangah semkhawm zo leng hoih pen. A hiangah thawhbat na suan nai kei leng gamtak suan suan lecin ngah. A hiang a lim pan bel sum ngah lo ding nei ve. A hiang thawhbat a limin zang lecin a lim pan zong sum ngah ding nei ciangah cih nopna. I hauhna thakhat a i khantohsak nop beh leh cina. Mata. Khe da, nuniang mene. Nuniang. Nuniang bel nuihsan cocao ina. I lung khat hong nuamsak mahmah mawk ei man bel. Ok, a dang om lai dia. Singno tawh kisai. Guai kei ci khempeuh a man hi lo ei maw. Ken bel ka muh teng le ka tel teng hong gen kai maw. Ka mit tawh ka muh le ka sin teng le ka tintan kah teng hong gen hi na. Ciangah hua lama te bek hi lo, Zogam ka zinna teng hi a kapi cinnan ka et ciangah hoih gai cih pen muh ka ciah tua hong gen hi ngei. No zong na zin kawikawi le cin na hoih gai ding ei ve. Valvum zong kapi hoih la lo cinah a hi ngau a. Valvum khua sungah hua nau suaksak thei. Pite khat om inah kum 70 val khin inah a siangtho setsat khat om inah. Tua i huan bangah te bel limci te limci hi ve. A hiang amau kapi hoih la lo ci hi ve. A hiang a tuate inah hoih leuleu e. Guai, a mi tawh kisai zaw dan hi maw taw. Tua dan mu kawikawi ngei. A dang om lai diam? A om nawn kei leh khat hong zom ning maw. Khat hong zom ning inah. Singno na cin leh ci lele tun. Na behlap nop leh maw, singno cing hi ta no tun. Na behlap nop leh hi thei leh pen bang bai zong inah, nang a ding a haksa lo pen kel kawng khawi lecin hoih hi ci. Bang in cin a ek zang thei pai ding nei cianga. Bawng hong pen vai tam e. Amah gan gol aih cia maw. Kel hi ding inah a hianga gan na khawi sawm le pen a thupi mahmah khat a ken Zo, ei Zomite pen lamdang ka sak pen maw. I gan hingte khong a hamphat dah an khong kizonzon sak mai e. Kel an zong hi den kei. Tua Ngalzang a tentan piang sam inah ka gen kel leh. A nitak cianga khat pa, a papi khat a tui, ZBCM a, a upa pa nitak cianga kel an lo a pai pah lel lel a. Nuam a sa ngiat hi ci hi ve man bel. Ok, tua bel phamawh lo maw. Inah ka gen nop ah i vok an ding. I kel an ding pen vok an zong hi ve, kel an zong hi ve. Vok an zong, kel an zong hi tan khut lam sin vua leh. Ok, lungdam ei, lungdam ei. No ken thupi hong sa lua. Hong zahtak kei ve. Maw no maw. Mawk mawk nisim a an nih nih a zon sak hi ve uh cin. Hi lo, maw to na gan hingte a hampha lua hi ve. Maw hampha lua. A hianga gamdang a ten maw gan a khawi ciang ci ei guai. A khawi dan khat kihawm sawn nuam a ngei. Inah gan a khawi ding uh cianga maw a gan khawi masa an ding cing masa ci ei ve. Gentehna tun Pu Dal bang hiah, amah bang Pu Dal bang tun gan, a bang a le gan khawi ding ci ni maw. Keel amah la lo nei cianga. A lo banga pen keel pen pi 10 mah khawi sawm le ci ni maw. Pi 10 mah khawi sawm le a khawi ma pen bang bai zonga a lo sungah ka lang ciang khawng e, hih lang ciang khawng pen tua Nivea-te, tua i kiakte maw, bite, ganante maw, tuate cing ding. Ok, hoih lian ei ci cianga keel teng khawi ding inah tua pen na an pen zongzong nawn lo ding, na buk tua a huang sung mah na keel khawi paih ding a ci ei ve. Vok na khawi sawm le zong pen gam nahtangte maw, tua gam sungah nahtangte pung mahmah he tuate. Tuate suan ding inah na suanna mah vok khawi paih ding hi a ci ei ve. Ei pen i vok ding, i vok an ding pua, i keel an ding pua inah tua pen. Keel an zong a kitawngtawng e, vok an zong a kitawngtawng e. Guai. Gimhuai luai ve leh. Ka laisai tuate na lal zawh tak leh. Tua Nivea-te maw. Eka khat inah bawngpi thum pen vak zo a ci ei ve. Ok. Keel an piak dan hong gen ning ei. Maw. Keel an piak dan pen maw, na piak peuhpeuh a duh ding dan hong gen ning kai ve. Na thei nuam uh hia? Na piak bangbang ne ding a man. Na hial lo hi ve maw? Tun a nek dan hong hilh ning kai ve. Na ngai ne lo maw? Tun ne ding, ne ding, tun ne ding. Gen ning aw. Za nuam zok maw? Hi lai ve. Thu gen siam mahmah maw, hi nu niang pe. Za nuam zok a gen meng in za lai ve. Tek luite pe ha ta simsim ve cin aw. Ok, tua le en vo ya. Tua pen kei cinna, kei ken ko bel keel khawng ngei lo. A yang ka khuapihte khat, galkap luite khat, galkap lui khat om inah maw. Pu Ngaih cinah, amau tun nungta lai inah. Aman keel, amau a nupa keel a khawi den hinah, keel nung tampi nei uh. Keel an piak dan ci aman ciamnuih le cihtak a gen e. Ka keelte an ka piak bang ne nuam lo. Gentehna inah a hing pia leng bek duh inah tawmcik vul le duh lo. Ci khawng gen hak lo mah, amah i ci kei zong ngaihsunsun, bang ngaihsun kiam ci. Aman ganhing pen maw ni thum an golh leng si lo hi ci ei ve. Si lo ci. Ni thum an ka golh hi ci. Tua kiciang bel lo a keu maw, tua buh keu khawng maw, tua buh phawng ci ni maw. Tuate a keu khawng ka piak bangbang ne, bia ne ci ei ve. A gil kel kial lo mahmah ta hi cianga. Guai nang na ganhing mek ci kei ve. Nang zong na an nek khat ne ne le cin, na nek ding a dang om lo, gawl nuam zaw lai ve cin. Nang mahmah in zong. Nang a thupi lua na hi ve. Tua dan a i thupi zawh takin a hoih lua e. Tua ka cih pen thadah te a ding hi ei guai. A thalawp te a ding hi lo maw. A thalawp. No bel tam na thalawp to cin a. Tua Nivea-te bang pen. Tua ciang gan na lei uh le ci lai. Tua hong gen lai ni maw. Gan na khawi sawm gan na lei nak uh le an, a neu bek lei ding. An na cilte bek lei ding. Mi an piaksa khawng a laklawh khawng lei lo ding. Tuate pen pattah hak lua ci ei ve. Amah an, a neu tawh kipattah khat pen nang kiangah bangmah ni nuam khang nawn lo ding a ci ei ve. Tua ciang na limlim pen a neu tung pana pattah ding a ci ei ve. Bang ci lai hiam cih leh guitar sinna khawng, music sinna khawng a bang a thei nai vet lote hi leng siam ziau ci ei ve. Guitar tum thei khin khawng hi pen haksa lua ci. Amah puak kik kul ei ciam aw. Hih na tum pen mah a man ning tawh kibang na pen ei hih dan ding hi lo hi na. Hih dan na laih kul theih khat nei zaw cia tua i laih pen kigim lua hi ci ei ve. Tua sangah i cih bangbang hong ci ziauziaute pen khangto ziau a ci ei ve. Tua cia ganno khawng vok khawng ni le zong vok a no lei ding. A neu lei ding, pattah ding. Tua ciangah vok khawng zong pen hi thei le pen an pen tampi pia lo ding, a kuangah valsak lo ding. Tawmcik a ngaih setset dingah gentehna inah, vok bang pen, vok a neu pana pen tua i tui keute khat ciah khawng bek pia ziau lo ding a ci ei ve. Pia tawntung tua pia ding. An pen a kuang sung valsak ngei lo ding. Nang deihsak lon tampi sun lo ding. Keu khat sun ziau ding. Nitak ciangah na piak hun kibang ding, tua sun ziau ding. Tua le pen a gilpi pen khang lo ci ding maw. Bang a le, cit, puah lo sawk ve. Inah, cit lit ci ding hiam. Tua in ah a gilpi ton suak ve maw, a gilpi pen hi sitset in ah kikang bang a leh na khat lo. Kek kikek lo suak ni, i Zopa zong thei melmel khang hi. Kikek lo ahih ciang a tampi kita lo ci nai. Goi an tampi nek man a zong kikhang tuan hadat kei vaw. Na ci uh na, mihing bekbek zong e. Tua in ah ganhing khawng tua dan ahi ve. A piak hun a pia ding in ah tawm bek pia ding, pattah ding a ci, pattah ding a neu pan a. Tua ciang an pen a tui a i piaksak a ha pia ding ci ve a hul a. Gan khawite bang maw. Amau an a tui a pia ngei lo. A hul a pia in ah, tua a hul a a piak pen, tua a ngaih khit ciang a, a pang a tui, a tui bung ning tattat koihsan tui pia hi ve. Tua pen khang baihsak zaw ci hi ve. Tua dan hong ci, na zui zo tam bel thei khang hi. A ko a bel, tua dan hi kei, na cih le no thu maw. A yang a Kawlpi ah Chin Tawng Tan Hotel maw, Chin Tawng Tan Hotel nung ah na pai leu cin ah, kha rawh mi piu yin cin ah. Singno zuakte mah a tapa pen vok bek a khawi nuam hi na. A man vok kua khawng a pi giat le a tal khat khawi hi na. Tua a vokte pen tua a kangte maw. A gol vetvatte hi na. A man an pen a hul a pia hi na. Ama bang khatvei ciang video ka zaih nop pen ka pai na ka gen nop dan. A man tua tui mukte dan e. Tui hih leng, tui a paite maw, tawm sawl leng. Tua dan pen koih in ah, a man tui koihsak in ah, tua pen a tui, amah a neu pan pat tai ciah tui dawn thei zen ve vokte. Tui duh ciang a a muk hi to in ah, a tui a kam ahi in ah, tua tui dawn ngakngak zen ahi ve. A man ni 45 ciang a, a suak zawh ni 45 ciang zuak zel in ah, a no khat ciah teng 4 ta zuak e. Tua pen, pi khat pen, a no 10, a tawm pen 10, 12, 13 bang pha in ah. A man sipu a phit a, a khawi ngiat ahi ciang a. Pi khat pen kum khat a nih vei suak in ah khat vei gai man hi ci ahi ve. Limta hi sitset e, an pen a hul bek a pia tam pia vet lo zen ahi ve an pen. Zah khawng pia ve vokpi, tukuk khawng pen zah khawng lot mawk ahi ve. Ei la hehpih mahmah ding hi ve. A gilvah mahmah ta hi ve huate. Goi en sa kuang khat in ah a vok, i vokte pen an sung ah kibualbual mai le lai ve. Tam luai ciang a. Lui a kisil tawh kibang ahi ve ma ding a. Tam pia lua deihsak lua, na deihsak a man tua khempeuh ne hi lo pi. An khawng pik, pik ki, ne lo ahi ve mah kimawlmawl ahi vok pen. Tua ciang a pah mai a sak ding a tawm bek pia ziau ding a ci ve, a neu pan a pattah ding a ci ve. Tua pen ganhing, gankhawite i a sep dan hi ei. A ken ka mit tawh ka mu hi ei tuate. Mi na sep dan hi ei guai. Mi na gan a khawi le an ning cing masa maw. Hih masa in ah niviate hih ding. Tuate pen na cin zawh le lalh, kilalh zo luai ve. Tua ciang tuate pen hi thei le tansak ding maw. A tanna zong pen hei le a pakhampu siam ka sak pen a tanna set bawl in ah a bawl pen tua i mawtate, vaiba. Ta leng kipei ven maw. Tuate i dan a set dan a bawl in ah man thun tawm in ah mei kha lo hong in ah tuate in tan ziahziah kipei in ah tan ziahziah mai vaw man bel thun tawm in maw. Tua tan in ah a man tua tawh ak bang zong vaimim le vaimim tang le a vaite le tuate helsak in ah damdam a pia to ton a sawt ciang a hihte bek duh ci lai ve man. Ak zong maw, a man ak pen nungah bang ka pai a deng tusun a kong gen a ka tawm nih pen hun 700 khawng bek om ei ci ve man. Nungah tampi zuak gawp kai ciang a cin. Mi nasep dan tua dan hi vaw an ding ci nge, a man zong a huan ah niviate na ci nge. Gan khawng i khawi ciang a zongzong lo ding an zon pen kigim e. Vai. I mi nga ding zong lai, i gan a ding zong lai. Lem luai ve. A hiang a tampi na khawi sawm le maw hi thei leh. Khuasung khua buai huai mai ciang a lo a pai vingveng ding in ak khawng vok khawng khawi ding na hi ve. Kel khawng khawi vet ding na hi ve. An nong cing paih ding na hi ve. Lo a pai vingveng ding. Lo om khawng maw mai zum huai lo. Khuasung a om a sep ding nei lo a, kha khat teng ngah, teng khat teng nih zong ngah lo sang in ah, lo a pai vilvel ding in ah, lo a teng ding in ah, kha khat teng 50 khawng mu lecin zong, na lo khawh pen zong min hong zahtak mahmah lel ding ahi ve. Sep ding thei kei lo a pai vilvel ziau ding. Teng ziau lel ding e. A kingah ahi ve tua pen. Mi ganhing khawi dan hi tua bel, ken zong. Kei bang tun gam sungah tua ka lo ka kapi lo pen limtak a i sawm kai ciangah tua tengah kei zong a tawntung om zo lo ding ka hih ciangah lo cing ding, mi sam ding inah, cial ding inah, vok khawisak ding, ak khawisak ding, khuasung hi leh a tuamtuam a pul cih mah om maw. A yang ko khua bang bel, no ko bel inn tawm, tun inn 20 le inn guk bek cian lai, khualui a maw. Tawm bek cian ka hih ciang ua, ak bang hi leh Kawl ak pua thei lo ci khang maw. I puak le zong a sa bek a pua ding inah, a pum a pua thei lo. Cinah ko bang ak pul lo zawh bel tun kum 5 bang pha ta e. A pul om nawn lo. Inah. Tua ciang a pul ci khawng zong maw, ak sese hi lo hi ei. Tua muimui tintan kah khat hong gen pen, a pul pen maw, ak sese om lo ang phamawh lo ci. A pulna khat a pai khat nang kiang pai le nakte pul hi ci. Bang ci a lungno pen ama tungah om hi ci a pul hi ci. Ni nang a vok khawng, vok gau ci khawng ci ci veng maw. I vok buk khawng mi en saksak lo ci. Tua pen taktak gau zong hi lo inah. Vok natna, vok nat a neite kiangah a hawhpa khat pen nang buk ah hong pai le pen a natna hong pua le na vok a si ding hi ci ahi ve. A vok sese kisam lo. Tua ciang Zangkong a vok pen 2000, 3000 a khawi mai ve maw. Muimui ten maw. Tuate sungah nasemte bekbek zong khuapi sung pai. Tua Tedimte khat vok khawina amah tentan kah pai inah. A pualam a, a vok cingte, vok khawina nasemte a pualam ah khuapi sung vak inah tua a vakte hong ciah uh ciangah vok khawina sungah pen ni 3 khit ciang lutsak pan ci hi ve. Tua a buk tun ma a inn ah pen ni 3 sung a pu teng ci ni maw, lungno khawng puak khak le ci tua teng pen siangsak ni 3 a cin khit ciah vok khawina sungah lutsak pan ci zen ei mi. Mi nasep dan maw, natna pen a mi sese, a vok sese, ak sese kisam lo. Tua natna neite kiangah a paite ei kiang pai leh a kilawh ding hi ziau a ci ahi ve. Tua dan ci ganhing tawh kisai maw, hi thei le bel ken kong deihsak bel keel khawng, ciang vok khawng pen, an pen ei kiangah om le lai ciangah gam nahtang ci khawng maw. Tua khawng cing leng zong vok khawng zong limtakin a khawi thei leng zong sipaw phit mah hi ei. Tua lah nidanga Kawl pana vok kipuato inah tun Tedim khawngah, hih khawngah vok tampi om le pen India pai ziahziah dih e. Lampi kikhai cia pai thei lo bek ahi ve. Inah ei kiangah zong tampi kihih thei maw. Tua khat hong gen om ngei. Hei le zong vok khawi ngei khat om ei. Vok 80 ci maw. Inah aman bel vok a tula a khawi sawm inah khua nung siat ciangah a khawi nawn lo. Inah AG siapa i tapa, hei le AG siapa i tapa hi inah Kim Mung a ci khat in maw. Inah okay. A dang om lai diam? Gan khawi tawh zong kop thei maw, a ekte pen ei a dingah lem pai cia singno cingte a dingah maw, kizang thei pai ci dan hi. Vokno bel ken hong thei tuan keng ei vokno bel. Ei no kei sang no siam zaw nuteh. Vok nam hoih i ciang maw, ei khusung tun ciang hoih kei thei lo. Singno khong tu na ni ve aw na ei tawh kisai e. Mi na hoih sang mahmah le ei kiangah a gu bek khong om thei e. Vok khong bang maw. Na ci uh ina. Hihte bel a no hoih mahmah i cihte khong ei kiang tun ciang lem lo khong ahi ve. Man ziau thei e. Guai gan khong i khawi le an kham ding e. Singno khong i piak le tui kham ding e. A tua ciang khawi ding hi na. An khong zon tawmtawm hi lo ding hi na. A phual ah khawi ngiat ding a ci e. Ei pen an zong hi den kei cia gimhuai ka cin omna tampi kisem lo tua nga. Keel li le nga khawi leng kibuai ta hi ve. Tua sanga keel pen 100 banga khawi vet ding hi na a gan a an ding zong cing leng pen 100 bang kikhawi zo ding e. Guai keel 100 khawi ding an i zong zo diam? Hi thei lo. Tua ciang i nasep dan mahmah pen tampi a sem ding ahi thei lo e. Nih le thum khawi ding te hi ve. Bang ciang a zong nam i cianga. Zong zel i cianga, an zong zel i cianga. Ok. Tu kawm le lo, gim ni teh. Hi zaw maw. Na taw kham le kei tu ni nge le. Kan bawl na set maw. Om thei lo ding, ciang Zangkong ciang ciang om a om kei ve tuate. Om ding. Tua ciang tun, no kianga Langpi. Langpi hong tun vaikhai ve. Aman a thusim hin ci hong gen lo hin cin maw. Aman tun kanan a bawl sawm ai ve. Tua ni viate tua ak an ding. Aman lei pen kim luai ciang a ina. Ak an bawl ding a cin tua a set a vaikhai ina tua pen. Tua pai ta nai cin ni maw a neute bang teng 30 teng 40 bang man a. An bawlna set a neu maw, a lianpi hi lo. Ei tu laitak bel setpi khawng bel ei a ding i gah khawng sia tawh haksa. A hianga tua sangin ah India khawng a bel tam ding ai ve, ei a bang nai zaw ai ve. Kei bang gentehna nang bang tua dan lam bang a lunglut na hih leh kong deihsak pen Aizawl ciang pai lecin hong gen thei om inteh. Aizawl pai pen sum mei vet lo zen ai ve. Ciau pana Aizawl pen Kawlgam sum 50,000 te hi zen ai ve. Mawtaw, tua Sumo te cin i mawtaw te pen, pickup te pen. I ciah i kuan pen teng khat in ah delh to huai sa ing. Kei bang laptop ka lei a pen nunga laptop 10 val khawng va lei in ah. Zangkong pana i vaikhak a i tan saman sanga Aizawl pai to vilvel in ah, lei leng pen kiman zaw ding a om kai cia ka pai pen kiman zaw pek ai ve. Zangkong pan laptop khat a khak man pen teng khat ci zen ai cianga. Laptop 10 cia teng 10. Ei i ua teng pai to leng. Tua a sang tawm mei zaw pek e. Teng 3 khawng tawh ei inn kitung kik e. Ina tua dan bang na lunglut le bel kei ka bang a le kong deihsak pen kong nuan thei cin hi maw. Ken zong ka paipaina bel kei bel tua dan a hong kidot le ken zong kan kawikawi maw, gen kawikawi, dong kawikawi. A yang ina nang bang ina lunglut taktak tua lam bang na lunglut le bel bang a Aizawl ciang a om ding. Aizawl a om kei le India pan amau vaikhaksak ding e. A tawmtawm maw hi gentehna ina, Delhi lam ci khawng maw, Mumbai lam khawng pan amau online. Ei Kawlgam bek e Amazon khawng a lem lo maw. A tua am tawm amau online pan a vaikha ziau le nang tung ziau ina amau pen Delhi le Aizawl bang pen ni nih a tung mai ei ve mawtaw tawh van puak pen. Kei bang ka laibute khak ina tawm bia tung ziau. Tawm bek bei lai ve a khak man. Kawlgam sum 6,000 khawng bek bei lai. Ei kiang tawh kikhai maw. Tua cianga Aizawl ciang bang kah to lecin bel, kei bang hong nuan thei ing maw. Bang a le tam zong bei lo ai cianga cih ken hong gen thei ngei maw. Ai tua tawh kisai bel kei bang kan an bawl dan tawh kisai bel na kan kha lo. A yang ina tua dan tawh kisai bel kan ding hi leng zong Aizawl ciangah zong kan leng ei a ding lampi om in cih bel hong gen thei ngei maw. Tua dan cin ei kong dawng kha kei zong ina. Ek pen hi thei le bel maw. Singno limlim bel sawt a hin ning na le bel kumpi ek bel pe kei leng hoih pen. Pe leng zong bel se lo. A na piak le ma tam pe lo ding ina gentehna ina. Bawngnawi bungte i banga a lang cih khawng e. A yang a teng tiktek a pe lo ding ina teng. A teh omna ciang ci ni maw. A teh a lim omna ciangah tua pana a ek. Hoihtak a teng to ding ina tua khawng a ek pe lel ding ina tua dan damdam a nek ding a ci ni maw. Pe ding ina a yang a ko bang bel tuate tam pe lo. Pe lo cih ding hi zaw. Ko bang zong khualam khawng a zong tua a cingsate bangin ek khawng pe zo nai lo e. A yang a kum sima ka lawh khit nak a teng pen to tangtang. To in a teng to ci ciang a teng leivuk tangtang maw, lei thak an thak a ngah nading a lei pe tangtang sok ve. Ina bang hiam cih leh amah khauh khat nau bang, nupi bang hi leh na khauh khat nau a suak lian hi na an thak ding kisam e. Tua ciang piak kul zel maw. Ina i thei le bel kei kong tha piak nop bel gan an lem lote khawng bang zong amah ek lei pen gan an sese bang a le, gan ek sese kisam lo ina bang a i lo pa ci khawng maw. Tua i kiakte khawng zong pen a kibawl thei ina tua nong dot lian bang ken bang bel a pe ding le tongmiu sat kong kipia thei amah a kung zong kisam, a gah zong kisam ai cia maw, a zung a ding zong kisam ai cia tua tongmiu sat zong kipia thei ding. A yang tam pe kei le cin deihsak maw. A yang a hi thei le bel tua eklei bawl dan tua laibu ka cih pen bang Zolai tawh kigelh ahih ciangah lem thei le bang tua sungah eklei bawl dante pen haksa vet lo e. Gentehna meikhu tui cih khawng e. A bawl dan uh, amau bawl dan uh haksa lo ahih ciangah. Ina, tuate bang pia zo leng hoih maw. Ina, singno a kum 20, a kum 50 bang i nek dingte pawl bel hih i dat mi aw zate bel pia kei leng hoih penpen hi ei guai. Siang zo leng maw. A yang a tua i nek tawm khaikungte pawl bel pia ziau leng zong ngah lel, a yang pia kei leng zong hoih zaw sem, a yang a pia leng zong lem lel, bang hiam cih leh na duh kik ciang na suan kikkik ding ahih ciangah, tuh kikkik lel ding na hih ciang phamawh lo. A yang thawhbat khatvei na suan pen nang kum 30, kum 40 ne nuam na hih ciangah, tuate pawl pen amah a hoihna om mah bangah lungnote zong na that ahih ciangah, singno a hoihsak ding lungno om ahih ciang maw, tuate na that ahih ciangah singno a ding gim mahmah ahih ciang maw. Tua bel ekleite, kumpi ekleite bel pia kei leng hoih penpen ding hi ci hong gen nuam ina, na piak zawh kei phial zong a teng. Bang a, a teng pen a lianin to inla maw, lei pen lei vuk zo tawntung lecin bel tua bel hoih veve. Tui pia zo lecin maw. Ina, kapi khawng bang zong tua dan hi lel ei. Tua ciangah dingah a lim om i cih pen, thawhbat khawng a lim deih i cih pen tua a tehte pen a ek a suak ahih ciangah. Tua Japan zawngtah bang pen bang a kici sese hiam cih leh, tua a tehte pen muat baih ahih ciangah a ek a ding hoih pai a ci ahi ve, a lim ding bek hi lo. Tua a pulhte pen a ek ding hoih pai ahih ciangah, kapi a ding hoih mahmah a kici maw. Vangsi khawng a hoih mahmah ahi ve, vangsite bang. Vangsi nuai a om le bel kapi bel ahi ci pia hoih hi leuleu. A teh a pulhte pen a ek le a ding hoih mahmah ahih ciangah. Ciangah amah pen a teh gol lo inah ni pen thakhat a ngah lon seh. A vang pana ngah hi uh ahih ciangah hoih mahmah ahih ciangah vangsi khawng bang pen kideih phadiak maw. Tua dan khawng zong hi ei. Ina, ek bel i theih leh ken tha hong pia keng ei maw. I theih leh bel a dang panin a bawl theih sawm zaw inah, ganek i nei kei zong inah i bang a leh i kiak khawhte khawng zong pai mawkmawk lo ding inah a teng ka khawl ding maw. Tua zong ek hi pai lo. A ci nuam hi ang ei. A yang na piak sawm veve le bel tongmiusat kipia thei. Tongmiusat pen a gah ding, a kung ding, a zung ding, tua teng a kigawm mai cia tongmiusat a kici hi na. Tua teng bel kipia thei, a yang a tam pia kei lecin maw. Kum khat khawng gah veva ding, mai kum khawng simawk le bang lawh peuhmah ding maw. Khatvei kipat kik zel kul ding ciangah. A dang om lai dia maw guai. Kikumkum ni. I hun pen a bei dekdek ta hiam? Nai lang bek kisam lai ven guai. No la ding ciang kei ka khawl nuam kei zaw, no nai hong en en ding ena, a nuan hun tang ci lai ding nei ciang bawm maw. A dang om lai dia maw guai. I maban hi lian maw. Ong, sum thu maw. Sum thu bel tu zing zong tawm na gen ung ina maw. I tu zing gen hi veng. Ina, sum thu lian pen, dinga ka gen pen sum pen maw, amah nuntakna a nei hi lo e mah. Nang hawlhawlna a pai ding ahi ve. Tua ciang hauh ding zong lau lo ding. Zomite pen khangno khawng sum tawi baih le sia thei ci e. Oi, sum tawi a sia ci om lo ahi maw. A tawi mi tawh kisai zaw e. Sum a tawi mana a sia hi lo. Sum tawipa pen a sia thei ahih cianga tua ina a siasak hi zaw ahi ve. Teng 10 a ngah khat pen zudawn nawn khat zudawn nan nei ding hi ziau e. Na hoih leina dinga a zang khat a na hoih leina a zang hi ziau. Sum pen maw nuntakna nei hi lo. Tua sum khawng a neih ciang a kiphasakte maw a lamdang hi lo in maw a kiphasaksa hi na. Tua pen sum a neih cianga a kiphasakna a lahna ding hoih ciang a lakkhiate hi ve. A kiphasak pan hi lo. A kiphasaksa hi na a lakkhiat nading om thei lo hi cianga sum a neih cianga hi dai tun lakkhia tang hi ciang hong kilakkhia hi ve. Sum neih cianga a kiliansak tawm hi lo ahi maw. Bang hang tua ci kem ci le sum in bang sem thei cia khe nei maw. Khe nei lopi sum in pau thei maw le. Pau thei lo e. Nang i paihpaihna pai ve, zu leina na neih lo zu sai a tung ziau e. Nawi leina neih lo nawi leina tung ziau. Coffee tang leina na lei a coffee tang leina tung ding ahi ve. Nang zatzatna pai ding na sum in man nei lo. Aman bangmah sem thei lo. Laidal khat tunga nambat a ki-at hi na, tua pen na kisap khat tawh khek thei ni a kibawl mawkmawk hi na. Gam sungah sum teng 10 pai lecin tua na sem thei dia. Sem thei vet lo dei ve. Man nei vet lo ei ve, tua in man nei vet lo. Tua ciang sum in hong kiliansak zong hi lo, hong kineusak zong hi lo. Tua ciang sum khawng a neih ciang a kiphasakte pen amah a kiphasaksa e. Sum hong neih cianga a lakkhia pan ahi ve. En zong i puak ngingei om e. Hih tengah a yanga i lakkhiat le bek mi na mu ei ve. Tua mah banga kipatsakna khawng a kipuak ngingei. A lakkhiate a kimu e. A lakkhiat nading thu nei ta i ci a lakkhia ei ve. A dikte dik lele, sum neih tawh neih loh tawh kisai lo e. Mi sum hau tektek kiniamkhiat tektek ahi ve mi. Ei pen tawmcik kiletsakna i neih mana sum i neih ciah kidiansak pai. Mi hong paupih ciang dawng nuam melmel lo ci khong mah. Kihisak pian cite pawl pen amah na en leu cin sum hong nei nawn kei le mong dai ziau dei ve tate. Na sum hong neih pian ciang a hong ci ding ina, sum hong neih lo ciang dai ziau ding. Tua ciang sum hang hi lo ina a sunga pen ei tun sum nei ka ciang lakkhia ding a ci bek ahi ve. Tua ina sum pen in a taktak a man bangmah a sem thei lo. Nang i tungtawna bek, nang i zatna munah bek a kisem ahi ve a man a sem thei bek, tua a kilak thei bek. Na zatna munmunah man a nei ding. Man nei lo na zat le man nei lo ding. Na paih le man nei lo. Na zat neih uh tangah na zat le a man neihna kipia ding ina nang tung kisai zaw. Tua ciah sum khawng pen a bang a le diak luat ding hi lo. Sum pen a bang a le a thupi mahmah ina pen a yang thupi khol lo ahi ve. Amah pen nidangah pen sum om lo ina bang hiam cileh be a duh tenah be duh. Ya, nuniang ina be duh. Ken na bang duh ka hiam cileh ken an kam duh. Sum om lo ciah kikhek hi ziau e. Nidanga te hi sum a om mah tua dana amau a nungta hi ve. Tua pana bang vai zong ina van le van i kikhek pen kikim thei lo ahi ciang ina ci ahi ve sum hong pawng hun pen. Sum bang hun a hong piang hiam cileh i van pen i kikhek hah sa mang ina kituak ngei lo ahi ciang ina i tengah i teh nading khat koih ni ci sum hong paw bek ahi ve. Sum pin man a nei hi lo. I kisap khat i lei nading ahi ve. Sum pen na kisap taktak ahi tak ina sum na neih ciang zang lo di ve cin. Na singkuang sung koih cip ding na kisap ahi leh. A yang sum na ngah ma bei khin lai. Sum teng nih ngah ding a thei khol ten a ngah ma bei tai, ngah ding thei khol ahi cianga. Kha bei ciang i tate na teng ngah khak ding thei khol peuhmah leng. Guai i bei khin ahi veng tun ma i kheng a zong zan khat zaw tam man lopi. Sum i kisap hi lo ahi ve. I kisap khat i ngah nading a hong kheksak thei vanzat khat hi mawkmawk ahi cianga. Thupi lo, thupi mahmah napi nia thupi lo ahi ve tua hi. I kisap khat bek hong kheksak thei bek ahi ve man. Nuntakna nei hi lo. Tua ciah sum bekbek, sum bekbek ci lo ding. Sum bel zong ding. Ai nga sum sanga pen i lungsim ngaihsutnate, i nasepnate thupi zaw pekpek lai maw. Tua khat hong gen nuam ing ei. A dang om lai diam aw guai. Na cim tektek ta uh hiam? Bang om lai hiam aw guai? Dot ding la om lo ciang ka laibu khat hong cawng ngia pak ning ei. Tun a sawt lo ka hawm ning ina. Jute i hauhna thusim hi ina. Bang a Jute hauhna thusim bang gelh dihdih kei hiam cih leh, ka simsim ciangah thupi sa lo bang hiam cih leh, leitungah Jute pen, zan a i gen dan a, leitung mihau penpen mi 10 lakah amau pen mi nga om zen ahi ve. A hau penpen mi 10 lakah amau mi nga. A hau penpen 100 science sungah pen amau pen mi 20 ahi ve. A hang amau pen mi tawmcik bek ahi ve, Jute. Amau ka kan ciang amau kipattah zia pen thupi lua hi cianga tua kipattah zia pen Zomite zong thei leng hoih tam maw ci. Tua cianga Zolai a bata pian ina. Tun gentehna hiah Jute en leu cin, i theih dingah a sawi in melom ina maw. Hiah Facebook bawlpate ci khawng ei i theih pak ding ina. Cianga Einstein te ci khawng maw. Hi tengah Einstein te ci khawng. Leitunga mihau, mi lawhcing, na tuamtuam a mukhiate pen kan leng pen Jute hi amtang e. Tua cianga hihte kipattah zia ka et cianga amau pen a innkuan sung pana a kipattah ziate khawng ka sim toto cianga Zomite hong thei leh hoih tam cih tawh ka pian in laimai bel 100 val khawng bek om ina, thulu bel 11 maw 12 khawng ina. Tua zong lai sim uk tenah, mi tate pattah zia ding ci khawng maw, innkuan suak koi ci kalsuan hiam. Amau pen ei bang tua sungah khat hong leh pak leng, innkuan le sumbawlna cinah. Tuate bang hi leh, sum thu pen thusim hi lo ahih manin tate tungah gen ding hi ci ahi ve. Gentehna, na sum lut zong gen ding ci ahi ve. Na sum natna zong gen ding, na tate theisak ding. Tua theisak lecin na tate in sum haksatna hong thei ding, sum kizatna hong thei ahih ciangin thu hong tel uh leh, maw, hong tel uh leh pen nang tungah pen a mawkmawk a hong pau ziauziau, hong ngen ziauziau lo ding hi ci ahi ve. En Zomite in i pate sum lut zong i theih lohpi, i pate zong gen ngei lo e. Tua ciang sum haksatna hong kithei lo e. Tua ciang i sum ngahna hong thei ding, i sum zatna hong i tate theisak ding. Sum thu khawng pen i mim lo ding, i innkuanpihte theisak ding hi ci ahi ve sum thu khawng. Amau tun a kipat ta. Gentehna a neu pan a sum khawng pen 100 na ngah ciangin ah hih danin zek ding hi teh ci khawng amau tua dan a a neu tung uh pan a pat ta e. A khuatheih tung uh a kum 5 kum 6 pan a amau thu hilh hi lo. Ei pen kithuhilh un pen bang hun hiam cih leh kum 18 i phak kei ciang thu kihilh pan e. Tua ciang mi kikhel zo nawn lo. Singkung bang hi leh a sang khin khat pen na kawisak nawn ngah nawn lo, amah sang lo khin ahih ciangin. Naupang pen kipattah thei hun pen kum 16 dong kipattah thei ci ahi ve. Mihing pen maw kum 16 a phak dong. Hih tengah tua tawh kisai khat hong gen pak leng. Na theih uh leh hong simpih vo maw, hong zuihpih vo maw, na theih uh leh. Na theih uh leh ken hong pan ding in ah, na theih uh leh ci khawm ni maw. A kingah dia. Ok. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Huh? No deng sim man maw? No deng sim man maw? Kong dot. No deng a lot a bang a le na ngah ding uh a sim sim man maw? Kong dot ding thei nai ciang uh a. Bang hun a na sim uh a hi pen. Na ta, na mu cu lai hi lai ve. Tan kum bangzah pha ding ne tua hun a. Kum 5 kim hi ding nai ve. Tua le khat hong dong le la na nge. Na theih uh le simpih vo maw. Nya a kha, la ta ta, ka sa ma la, nga ma la, a sa a sa, wa sa pa, a ta pa ta la, nga pa ta la. Ho? Koi ci dan no? Ha? No na sim kik man maw? A lamdang maw, leitungah mihing pen maw, kum 5, kum 5 ciang mihing pen leitungah i pian khit limlim, i nu gil sung pan i ompa kipan kum 5 ciang pen leitungah i theih ding khempeuh hi za ah 60 kithei ta ci ahi ve. Tua sungah na sim teng pen na khantawn ah mangngilh lo ci ahi ve. Ko le tan 10 hong kei bang tan 10 pen gong thu khat thuat kai ve. A yang tan 10 lai khat hong dong le khat zong thei nawn lo ding kai ve. Bang hang, kum 15 lai a ka sin hi ve. A yang a ka sim kik nawn vet ahi lo hang a ka tan lang lai a ka lai sim pen tu dong ngah kai ve. Cinopna na neu lai a na ciapteh teng pen a cian ahi ve. Tua hi ciang amau pen tate pen thu citak bek nuam ding hi ci ve, naupang ci lo ding ci ve. Tua teng mah tawh a khang ding ahi cia, ciam nih bawl lo ding ahi ci ve tate khawng. Hih dan khawng seminar khawng a naupangte hong pai ding a ci ahi ve. Kum 5 kum 6te hong paipih ding a ci ahi ve. Zaza ding, zaza ding a ci. Hih teng a bang khat hong lak pak ning in ah, no la thu hong dong nawn lo na hi uh ciang. En leu cin. Hih teng bangah NGO ten zong gen gen hi pen. NGO ten zong gen, World Vision ten gen ding, UNICEF ten gen gen ding. Hih pen UNICEF te amau i research bawlna in ah, naupai nupi khat a naupai laitak a na kinna pen na tap na ta a kin ta hi te ci ahi ve. Nute i nek bangbang tate sungah tha om ta hi ciangah, en pen i tate hong piankhiat ciangah nawi khawng pia pan e, a lim thei thei ding pia pan. Hi lo, a naupai lai a na piak bangbang pen na ta a ding hi ta hi ciangah, naupai nupi pen na kinna pen na ta a kin ta hi te ci ahi ve. A masa ni 1000 sungah naupang pen a khuak khawng a hoih ding na deih leh, kum 5 khawng pai khit ciangah, kum 10 khawng pai ciangah khuak hoih za khawng piapia nawn lo ding. Tuate kizang thei nawn lo. Bang hun a kizang hiam cih leh, a naupai pan, a naupai leh kum 2 a phak dong, a masa ni 1000 ci ciangah kha 9 maw, wa kha 9. Naupai hun pen kha 9. Tua ni teng le kha 2 Kum nih a ning gawm to lecin ni 1000 hong pha ding ahi ve. Tua hun sunga a khua hoih ding le a pil ding, a tei ding dan khawng pen hih hun sung kisai ahih ciangah a tha om ding khawng zong maw, kisai ahih ciangah hih hun sungah pen na zite amau an ne nai lo ahih ciangah a nawi tui ci khawng maw, tua tengah tha a pai ding ahih ciangah limta na zite meh lim tui lim, a tuamtuam thawm na na piak pen na tate a ding ahi ve ci ahi ve. Nang ei pen bang hi leuleu. Kum 10 khang, kum 15, khai sai tan 10 bang ciang a nu le pate bel a tate deihsak dan uh. Lai e zawh ding deih ciangah a lim nono puak, tua ten tua thuak zang nawn lo, tua ten kisai nawn lo. Lai theih nading cin a tha om nading, a si cih khawng maw, a tuamtuam kipuak ahi ve. Bawra bang kipuak zatzat e. Tua ten hihte sem nawn lo, amah a sem nawn lo. Khawng tua ten lususu sak zaw e, tua ten khua hoih sak nawn lo. Na tate khawng a pil ding na deih leh hih hun sunga limtaka vak ding a ci ve, a nu vak ding, a ta zong tha om nading pia ding a ci ve. Hei a tu kikhai maw taw. Tua dan ahi ve. Ei pen naupaite khawng guh gikgiak e. Ei tua na ta in a thuak lah mahmah ta ahi ve. Tua ciang hi thei leh limtaka tua cianga naupai nupite khawng pen khasia, ai kei leh kitawng, kikamtam, a tuamtuam hi leh pen na ta pen dah thei ta hi ci ahi ve. Lau baih ci khawng e. Tua cianga hih hun pen limta thupi cinah tawmcik khat ei a dingah thupi tam thei na. Gentehna in ah hih teng pen tengah kum 3 pan kum 5 kikal pen hih tengah leitungah a theih ding zah pen 50 thei maw. 50 thei ta. Kipat tah thei un. Na cih bangbang mang ding. Na sawl bangbang mang ding. A hoih a na pat ta leh aman hoih thei ding. Bang hiam cih leh zatep zong pen aman hoih maw hoih lo thei nai lo. A yang zatep na cih leh aman hong tep ziau ding hi ziau. Aman a hoih le a sia thei nai lo. Bang hiam cih leh temta khawng tawi hi ven maw. Kiat leng liam ding in ah si luang ding amau thei lo. Amau pen na khempeuh a sin nuam hi ziau. Na cih bangbang a gamta ding tua hun a pen kipat tah thei un. Tua cianga thu hong kidot leh limta dawng ding, i theih leh thei ci, i theih kei leh thei lo ci ding. Ummawh thu khawng a na tate khawng khemkhem lo ding. Tua pen tua hi maw ci ci lo ding. Na theihte dawng ziau, hei boih ken tua thei lo ci ziau ding. Na theih leh hei kuan tua thei ngei ci, na theihte dawng ding hi ci. Limta dawng ding. Thulai gil bek gen ning ci zen ei kum 3 le kum 5 kikal. Ei buang pua ei ciam ni nei e. Guai kum 5 ci nai kiu. Kum 15 te khawng zong uhamte thu kikupna kha naupangte ua lam a ci lai ve ang bang ci ding. Hih hun a thu citak bek zasak ding hi ci ahi ve. Dinga kong gen pen tel hi ve ang maw guai. ABC i cih pen tel nai ve vua. Na sim kik uh hi lopi. Nupite bangbang hun a sim kik man ding nai vua. Tun kum 60 ia, Pu Dal bang kum 62 pha tai ve. Ngah lai ve tua kum 5 a phak lai a sim pen ngah zen ahi ve. Kum 52 a phak hang mangngilh dek lo ahi ve tua pen. Tua hi cianga tua hun a pen thulai gil bek i gen ding ci ahi ve i tate. I theihsak a nuntakna a zat taktak ding teng pen tua hun a gen ding ci ahi ve. Tua ciang tun ia, o lian tai ta, honpute khawng bang pen tua hun pen ahi ve thupi penpen a cih. Kum 1, kum 2, kum 5 ciang bang pen limta hopih ding. Huai siam lua teh, lai sai ci. Limtaka ciamnuih bawl lo ding. Limta hopih ding, i pa hopihna pen picing ziau ci ahi ve. Ina, thulai gil bek gen ding ci. Ok, zomah paisuk nina. A kikhel ding zong pen 75% kikhel thei lai, a hoih lote na puah nop leh. Piangthak thei ka ci cianga kikhel thei maw. Kikhel thei lai. A hoih lo khat zong tua dan hi kei o maw ci lecin aman aw le cina 70% bang, 75 bang pen nang khel thei lai le ci ahi ve. Ina, etteh theih ding limphai ding hi ci, kum 6 le kum 12 kikal pen. Guai tengah zatep a sinten kum 12 khawng ahi ve na zatep sin uh. Khaini na muam sin uh khawng e. Tuibuk na muam sin uh khawng pen maw, kum 8, kum 9, kum 10, 11 kim khawng ahi ve i sin pen maw. Kei bang zong khualam a om leng pen, tuibuk khawng muamuam a ki-um kei ve. Ka neu lai uh pen tuibuk ka kong a pi ten tuibuk nei ca ko tuibuk sim zel e ka neu lai uh. Nuam sai pong ahi ve. Amah tua pi nem ka ci amah tuibuk muam zel ahi ca nop lua. A tuibuk bang tua be um te tua mene tep leng bang nop ahi ve. Khua hau hau ahi cianga. etteh theih ding, limpha hi ding. Tua hun a na um bangbang pen amau hong zui ding hi ziau. En leu cin na sep bangbang hong seppih ding ahi ve. Na paipaina hong zui nuam ding e hih hun ah. Na cih bangbang hong ci nuam ding e. Tua ciangah mi khawng pai ciang hoih taka hopih ding. Naupang ua lam a pai phot khawng ci lo ding. Mi khawng pai ciangah limta hopih ding. Ciamnih bawl ngei lo ding. Mi khawng amau muhna mi ciamnih bawl lo ding. Mi pen thupi tak mah ei, hong khawlsuk vo, hong tusuk vo cih khawng a kipan limta na hopih pen amau tua teng hong etteh ding hi ci. Neina khempeuh hong sin nuam hi ziau tua hun ah pen. Tua ciangah khualam khawngah a neu pana, bang a le zu gawl zo lo, za gawl zo lo i cih khawng maw. Tuni tengah zong om ding nei ve ua. Gawl nuam mah napi na gawl zawh loh pen maw, na kipan hun na ngaihsun kik lecin hih hun pian khawng hi ding ahi ve. Dailen buk sung khawng na tep sim hun khawng e. Na vakna khawng a na muam sim hun khawng na ngaihsun lecin kum 12 kim khawng hi lel ding ahi ve. A la, bang a le, na khangcin khit ciang na kisin tawm khawng hi lo, hong hi khol lo ding e. Hih hun in ah etteh ding maw. Guai, hih tengah i theihte bek ki-etteh ahi maw. Theih lote ki-etteh thei lo ahi ve. Na ci uh hiam? I muhte bek ki-etteh thei ahi ve. Guai, Bucu Aung San lim khat hong etteh sin vua ci, hong lak vet kei le na etteh thei uh diam? Bang ahi a, ci ding na hi ve ua. Guai, Nike hong etteh vo, Nike hong etteh, hong suai vo. Lim in hong suai vo ci leng, no bang ci ding. Nike thei ngei lo hi ve uh cin. Zong mu ngei lo na hi ciang ua bang ci. Bangmah hi thei lo, suai thei lo ding na hi ve, bang piang lo ding ve. Etteh ci ve, i muhte a ki-etteh ahi ve. Tua hun ah a muh bangbang uh pen hong zui ding hi ziau. Ina tua leh zong a paisuk pak nih. I hun bei theihna peuh i cihna hi. No thupi na sa kei uh zongin. Kum 13 le 18 kikal ci leuleu hi hun pen. I tate lawm bawl ding, na tate lawm pa dana, pa le ta kiho dana, na cih gaga le amau na khantawn hong hopih nawn lo ding. Hong zakta ding, hong paupih ngam, hong it lo hi lo, hong paupih nawn lo ding hi ziau. Na innkuan sung en vo. A pate tungah bangmah a gen ngam lote khawng zong tua hun a kipasak ahih cianga, hih hun liana kipasak ahih cianga, pau nawn lo khawng na cih ziauziau leh a khantawn hong paupih nawn lo ding hi tuate. A kisap mahmahte khawng bek hong gen ding ahi ve. Tua ciang a hiang gamdangte en deuh ua, a pa kum 80 bang pha, a tapa pen kum 50 bang pha inah, pasal tuktuk pen kikawi inah, a thu khawng kikum inah om thei ve. Ei mite tua dan om ding, om khol lo ding ve. Bang hiam cih ei hun ah pen kipasak lo ahih cianga lawm bawl theih ding. Hei, tuni lo kuan ding, kithawi vo khawng ci lo ding. Ei, tuni lo kuan ngeingai lo dia khawng ci ding e. Lawm dan a hopih ding, paupih ding ahi ve. Guai, kikhawm pai nei, guai, pai nei, pai nei, pai nei khawng ci ding e, lawm dan a hopih ding tua hun ah pen. Amau bang hiam cih leh hih tengah 4 by 14 a cih, window a cih pen maw. Amau pen maw leitung window ci ciangah kongkhak vang ta e amau zong. Inn bek om nawn lo. Nidanga pen kum 12 ciangciang pen a tamzaw pen inn a om ahih ciangah nang i pattah nuai om ahih ciangah na cih bangbang pen ma na sa hi ve. 15, 16 phak ciangah inn pua hong paikhia ta e. Kawl khawngah nang tawh, nang pa lo a khual khawng hong zin e. Veng sung khawngah zong hong pai e. Tua ahih ciangah na thugente a man le a man lo zong thei ta e. Thu tuam nang thugen bek hong za nawn lo. Thu hoih thu manpha zong za, thusia zong za e. Na khem hang khem zo nawn lo ding hi hun ah. Tua ahih ciangah na khel nop le 60 bekbek khel zo lai. Zu dawnte zong pen na khel zawh ding pen 100 ah 60 bekbek khel zo lai. 40 pen amah hi zo nawn lo. Hi hun ah maw. Tua ahih ciangah hih teng bangah pen mihingte hih hun lian a bang mihingte lunglutna pen ei bang tuna lunglut mahmah ahi ve. En maw, hih tengah video nai 2 a sawt video khat pen mi kim in ki-en zo nawn lo ahi ve. A eng second 8, second 9 a sawt TikTok pen nai 5 sung en zo na hi ve. Video tomtom maw, thu tuamtuam a tomtomte pen nai 5 sung bang khawl lo en zo na hi ve. A eng video nam khat bek, zatlan sau khat pen nang a tawp lo en zo nawn lo. Mihing lunggulhna pen bang a le a lunglutna pen sawt nawn lo. Cidamna tua hun ah pen na tate khawng tua thu ning kai diat duat nawn lo ding cihna hi. Thu na gen le zong na deih gen gen ziau ding. Ka hun lai a tua dan na nasep na khempeuh na gen tua pen amau tua pen hong ngai nuam lo hi lo inah tua dong pen lunglut zo nawn lo. Tua sa na deih pen gen ziau ding. Ei sum a haksa le zong Sum haksa ahih cianga sum haksa lam thei ding hi hang guai. Hi na i sum pen hih banga kizong ahih cianga tuni sum ngahna pen hih dan ahih cianga hih dan zang leng pen bei pai ding hi ven. Guai, i sum zat dan khat vei en kik na hoih zaw dih ve khong ci ding e. Ka hun no khong hampha mahmah, ka hun lai sum zatna pen ua na gen le lawmte tai vingveng ta dih e. A tai kei zong a lungsim lut nawn lo. Thu khat limlim pen saupi ngaihsun zo nawn lo cihna e. Kilunglut zo lo ahi ve. Tua hi cianga no pen na deihsak uh hi mah, ahi hang amah a lungsim lut nawn lo. Heh tektek zaw ahi ve tua pen. Tua sanga gen ziauziau ding, lawm banga gen ziau ding. Khualzin khong na phal kei le, khualzin tuntung bel khualzin nai kei uh zong lauhuai na tua dan tua dan ci. Khual khang zin e tua dan khong hi ding nai dai ua tua dan tua dan hi ding ci gen deuhdauh lo ding. Gen ziau ding. A zak nop ding a hoih a gen ziau ding. Thu khong pen kaikai lo ding, kaikai lo ding, na kaikai le amau pen man ta. Na ngei a om a ngah a lungsim pen ua bek tung ta ina a man za nawn lo. Na gengen a khiatna om nawn lo. A lunglut hun pen tom lo ta hi cianga. Tua cianga 13 le 18 kikah pen lawmta na ompih ding. Khoi an ne nei guai, an ne nei, an hong thuk vua, an thuk vua ci ziau ding. A min pi kha. Hai sian mong an hong thuk, hong ci baba lo ding. Ci lo ding e, tua dan na ci le man ta e. Tua ten hong za, hong lau ta ding maw. Na thu zong mang nawn lo ding, zong kin nawn lo ding. Hih hun sungah en vo, hih hun sungah na kam hong nial thei ta ding ahi ve. Hih hun sung nial ta ding, bang hang ci leh na man lo lam zong tel ta e. Thuman lo khong nial ding hi thei ta ciang nial ding e. Tua ciangah hih hun mah pen limta thuman a na pat ta leh nial nial om lo a na thu pen na cih dandan a kalsuan thei ta ding ahi ve. Ina hih hun pen thupi penpen hi na. Tua teng hi kong gen nop. Tua ciangah hiah naupang khat mi mai a phul ngam kei leh mi mai a thu na hilh man hi ci. Gamdang ten a zat ngam vet lo khat om ahi ve. Na tate thu hilh nuam na hi ve, hoih lo. Na tate hoih lo ahi ciah thu hilh nuam. Na vengte, na meltheite om laitak thu hilh ngei lo ding na hi ve. Tua na hilh limlim le bel amau mi mai a pai ngam nawn lo ahi ve. Biakinn khawngah, ahih kei leh mi mai khawngah dingding kisawl le zong cilik inah, lau inah, a ding ngam lo, a lau tuate khawng pen mi mai na thu hilh luat man ci ahi ve. Mi mai thu hilh lo ding. Kipte ta mai ding inah na veng na pamte a ciah khit cianga limta thu hilh zaw ding. Nang i na ta i hoih lohna pen midang theisak lo ding cih nopna. A zuak tawh kibang ngai ve. Ka ta hoih lohna hi dan hi ci a lak tawh kibang ngai ve. Tua cianga mi mai a phul ngam kei leh tua dan inah ei mite bang hi dan tam hi ve. Kum 50 bang phata inah biakinn khawngah thugen ding kisawl leh ut lo inah tua kiseh thei ciah kikhawm lo paih ci khawng e. Lau lua e. Lau limlim. Mi hi, mi kiang hi lo. Ei inn limlim ah inn thunget lai inah tua pen thunget pulakna, thunget deihna khawng gen inah khut khawng ling kutkut ci pen tua pen a neu lai a mi mai a thu kihilh lua cihna hi tuate. Tua tawm hi lo, amah a lau tuan hi lo. A lausa a piang hi lo. Mi mai a thu hilh den a ciah mi mai a ding ding pen a lau ta hi ve. Tua ciah tua dan hilh lo ding. Naupang khat a lungkim thei lo pen na deih telsak lo man hi ci. Na khawng na deih, na khawng bangci ding hia, na khawng na piak ding, na leisak ding ciah telsak ding ci hi ve. Mawh khawng zong pen na piak, hih na ngah ding hi ci lo ding. Nang koi deih zaw ni a ci telsak tawntung ding ci hi ve. Saikhua pai ding na puan zong na deihsak, hihte lei ding na deihsak le a dangte musak lo pai ding na, hih teng pan bang pen deih na hia ci ding na hi ve. Amau telsak tawntung ding ci hi ve. Kuang khawng zong pen nang koi pen zang nuam ni a boih ci ding. Hih pen na ngah ding ahi ve ci ziau lo ding. Tua dan na cih tawntung pen bang hiam cih leh lungkim thei nawn lo hi ci ahi ve. Tua ciang mi pen telsak ding na hi ve, na tate hong telsak ding. Gentehna lai et ding bang na deihsak leh na tate bang maw, lai nuam lo, lai et ding bang na deih nuam. Ei, phone zong en nuam, ei, phone khoih khoih ei cianga lai et ding pen kingah lo ei ciang bang ci ding na hiam cih leh, ei, nau nang lai en masa nuam zaw maw, phone en masa nuam zaw ci ding e. Phone zong en veve ding ven. Tua ciang nang koi en masa, koi sim masa nuam zaw na hia ci ding. Tua ciang aman khat hong tel ding ahi ve. Tua ciang a tua leh phone en masa nuam ci, ai, phone pen nai lang en ning maw, phone na et khit ciangin na laibu en pai, na lai sim pai maw ci ding e. Amah ut zui na hi ciang aman na thu hong mang ding ahi ve. Phone zong en veve, lai en veve ding zong pen na cih leh, tun na lai en, na lai man khit ciang phone en na cih pen lai nuam nawn lo ahi ve. Tua sangah telsak ding e. Tua veve pen lai nuam masa nuam, lai en masa nuam zaw maw, phone en masa nuam zaw. Na deih khat tel leh tua na hih, na tel pen na man khit ciang tua na tel loh pen sem maw maw. Ci le a lem ding ci ahi ve. Gentehna laihilhna bang a maw, sang in a laihilhte bang hi dan ci ahi ve. Tuition bang. Ei no tun tenchia en masa nuam zaw maw, physics en masa nuam zaw maw ci dan ahi. Kawl lai sim na tate bang lai et ding bang thadah pian ahih leh, nang ganan tuat masa nuam zaw maw, Kawl lai sim masa nuam ne boih ci ding na hi ve. Lai en ci sawl lo ding, dong ding na hi ve. Koi en masa nuam zaw ni a ci ding. Tua le man, ei kei Kawl lai en masa ning ei ci ding ahi ve. Kawl lai en hong na cih mahmah le mah ngah lo. Mihing pen tua dan ngah lo. Tua dan ngah lo. No mahmah zong e, sep ding khat a na tuatsa khat hong kisawl sese le pen thangpai sem nuam lo na hi deuh bua. Hi lo hia? En sep ding a sawm khin e, tun kipan lian ding. Tua na hi hong ci phei lian le beh kal kisuan nuam nawn lo i thangpai tua pen. Tua ciang mi pen na sawl lo ding in a dong ding na hi ve, dot bawl ding na hi ve. Ai ganan tuat nuam zaw maw, ai Manglai sim masa nuam nawn hia ci ding. Amah hong teel lel ding ahi ve. Teel ding, tua dan teel a sak ding ci maw. Naupang khat a meidawi le na hawmthawh den mani ci khawng ahi ve. Meidawi, amah bek khualzin ngam lo, amah bek pen hua tengah pai ngam lo, na hih ngam lo ci khawng pen, na khat peuhpeuh a sep ding a sem ngam lo ci pen, nang hawmthawh den, lawmlawm ci den na hih cianga. Lawmlawm na ci den uh hia? Na ci ngei uh hia? Ci zel mah na hi ve uh. Lawmlawm a bang hi lawmlawm ci lo ding. Na tate uh bang lai bang a tawh, lai bang ong lo ding e. Mat 40 pan 30 bang hon. Lawmlawm na lai na et lo man ci lo ding. Ka lai sai. Non nang mat 10 bek kisam. Tun tu tung peuhmah mai ciangin ah on sawm nei guai ci ziau di e. Na tun hanga amah a ong tuan ding hi lo ei cianga. Lawmlawm ci lo ding, lawmlawm na ci leh amah pen bang meidawi semsem in ah lai zong en lo semsem, sang a pai ding hong lau tektek ahi ve. Tua sanga, ei, mai ciang mat 5 nong khan leh ken nang a ding khat huang leisak ni khong ci zaw ding e. Ai, mai ciang mat 5 hong khangto, mat 40 ngah ding, mai ciang hong ci zaw ciang tawm ve hong khangto ziau ding ahi ve. Nang i sim zong hi lo. Nang zong a lai sim thei zong hi lo. Lawmlawm ci suk na hih cianga, kuan thuak zo ding. Nang zong na taten kum 50 bang pa lawmlawm lai sim thei lo khong ci peuhmah le bang ci. Buai. En zong thuak zo kei bang maw tanu nia. Aw, kei khong ei maw taw. Buai, ei puak zo lo teng i tate kisuansuan hi mai vaw. Maw, tua ciang nu le paten i kampaute laih ding hi ve. Tutphah hong lak phei sin a ci ciang, bawi tutphah nong lak phei thei dia ci le cin, kibang ahi ve, khum zaw deuh ahi ve, kimang nuam zaw deuh ahi ve tua pen. Tui hong suak phei pak sin aw. Ci kipasak, kinusak, tua sangin ah, bawi tui hong suak phei pak sin aw lawm. Hei, tui nong suak phei thei pak dia ci ding e. Tui hong khai phei sin aw na ci sangin ah, tui khai nong huh thei dia khong ci ding e. Dot bawl ding hi le cin, aw le ci ding ahi ve. Naupangte khong zong en ve ua. Tutphah hong lak pak sin aw ci sang, tutphah nong lak, tutphah na la thei hia khong ci le cin, naupangte lawm mahmah hi, tai pei ve. Tutphah hong lak phei sin aw ci le, uh lau ci pai ve. Uh lau ci. Ngah nawn lo e, na sawl sawl, na khemkhem zong ngah lo ahi ve. Ma pil mahmah tai ve. Tua sangah, bawi tutphah nong lak phei thei hia. Nang gentehna in ah, na phone omna bang thei na hih ciangin ah, aman zong thei e. Ka phone lak phei sin aw na ci sangah, nang phone omna na thei hia ci ding e. Na phone omna na thei hia. Kithei lo, na phone omna na thei lo, lak pak ve ci le cin aman hong lat ding in a kitheisak mahmah tai ding, pia ding e. Nuam mahmah ding e. Phone lak phei sin aw ci le, ua te ka phone lak phei sin aw ci le ngah lo e. Lau ci tai ding ahi ve. Ngah lo. Naupang bang pen an khong a nek nop ngei le an ne cilte bang, nang sikkeu na tawi thei ta hia nau ci ding e. Tua le pen amah kicuah nuam e, kihisak nuam e. Tua hi ciang aman an khong ne ding ahi ve. Sikkeu tawh an ne, tua kha hi lo khong ci le ci amah ut nawn lo e, tai ding. I kammal pen a khiatna kibang veve pen a zang nop lo le i ut deuh om ahi ve na ci uh hia. I kammal hi ci ahi ve. I kammal kisam lua zen ahi ve. Zing ciangin ah, khangno tengin hi teng, hi teng, hi sem, hi teng sem, na ci sang. Zing ciang khangno te hi teng sem leng a hoih tam maw ci le cin, hoih mai hong ci ding in ah, tua hoih mai ci teng pen kuan hamtang ding ahi ve. Khangno nasep khawng i zot cianga maw, khangno hi, khangno makai khawng i zom leng. Khangnote kiang, kei bang khangno makai sem lian lo a, khangno makaite i sep zia ding bel ken a cian pia zel e. Bangci hiam cih khangnote khawng nasem ding na zon ciang, zing ciang hih teng hih teng sem ding, khangnote pai lo phamawh ai maw. Pai maw, pai maw ci lo ding. Tuan ci lo ding na. Guai pai pak sin mua. Guai hih tenga nin teng pen etlawm kei lo mahmah, zing ciangin a i pai man tam maw, zing ciang i luang man tam. Hi ngeingai bang man tam maw ci le cin. Hi mah ve aw, hih teng pen pai leng etlawm kei ve aw ci ding, amau i khentat suaksak ding hi na, tua hi le zing ciang a vek ang pai ding, sem ding ahi ve. A hianga zing ciang hih teng sep lo phamawh na ci leng pai lo ding, komang dawk lo ding ve. Tua dan ahi ve. I kammal ahi ve kisam pen. Hih kammal na khempeuh hei ahi ve. Van khawng zong pen na zuak cianga, hih maw na deih, hih maw na deih ci lo ding e. Nang bang lama zang ding ni a lawng ci ding e. Van zuak dan khat bang gen leng. Van na zuak cianga ci ahi ve. Ei, pai man lo ni, a om zihziah ahi ve, van zuak dan khat om hi na. Van na zuak cianga, hih pen lei hoih mahmah hi ci lo ding. Tedim a bang van zuakte bang hi na, hih tengah Tedim a van zuak i om hia? Saik bawl khawng i om hia? Om maw? Bang zuak? Kongsuang maw? Kongsuang zuakte bang maw? Na sai van hong leite pen a tamzaw pen Tedim khua sunga te hi khol lo hi ve. Khuata lam pan hi ven maw? Tua cianga hong pai cianga maw? Bang deih ni a lawm ci lo ding. Na van zuak lo ding. Van zuak lo ding in a hiang na van khawng ding na hi ve. Tua pen bangci zuak ding hiam ci leng pai cianga, en ding in a khua lam pan, ei, lawmnu bang khua pan na hi vua ci ding in, aman pen van lei ni hong paisa ci a van hong velvel ding e. Tua kawmkal, nu bang khua pan na hi vua ci ding, gentehna in a kong ngen nung pan hi hong, ei, nung tu laitak bang khawng sem na hi vua, na sep a sem pia khai khawng na tuh ta uh hia ci ding. Ama thu dongdong ding. Tua hi ciang amah pen van a lei lo ding khat hong kisuang in hong lei ding ahi ve. Van i zuak ciang na van zuak lo ding e, ama thu dong ziau ding. Bang hiam cih amah van lei ding a hong paisa hi cianga zuak gawp lo ding na hi ve. Van zuak siamte na a van zuak lo in a van khawng kici ahi ve, van zuak tentan ah. Maw, van zuak mi tentan a kai. A teng zaza man ahi ve, van zuak dan tentan khawng pen. Teng, nai 3 sung tentan kah mat a teng za sim a kipia ahi ve leh. Bang ci i kammal hi ziau ahi cianga. Kammal hi na khempeuh a hei cianga. Pai cianga dong ding. No, ko pai, koi lam zuan ding na hi vua. Hei, tun gentehna in a guah bang zu nuam pian. Ka laisai tuni bel guah, nang muka bang zuak na hi leh. Tuni guah zuk sawm pian ei maw, tua khua hun bel, tu hun hong tung baih pian in a khawng ci gen, gen, gen lel di e. Nong ding in a, no khua lam kong ko no ia ci le cin. Deng cianga, guah zuk tok mai mah ve aw ci ding a, amau a thei lo hi lo e. Nang gen gen ei cianga, mai mah ve aw. Na muka hong mu lel ding ei ve. Maw. Na van zuak ngei lo ding. Maw. Na theih ding uh ah van zuak lo ding. Tun siang gen leng maw, Tedim lam, Tedim khawng ah van zuakte lem lo ei ve. Van khawng dawpdawp leng hong hangsan gawp ei ve. Heh gawp e, bang ci ding. Lei lo kici taktak ei. Kei bang khatvei van lei in ah hang gawp ei cianga. Hong tawng dikdek ei cianga kei bang tua tengah lei nawn lo kei ve. A tuate zong kisuang mahmah hong en ngam lo e amau zong. Nop lo ei ve. Na van zuak lo di e. Amau tawh kisai hopih ziau ding na hi ve. Gentehna in ah bawhlung puan silh khawng pai leh, ka laisai na bawhlung puan tawh kilawm si ciang nang, gentehna tua dan tua dan ci khawng bawhlung gen ding e, amau dan gen ding e. Nupi khawng bang hi leh a sam khawng tang zakzak. Koi na sam moih sia, koi pan na phiang ei a khawng ci ding e. Man ziau ei ve. Amah lungdam mahmah hi ven. Na ci uh hiam? A sam khawng tang e, amah kihoihsak hong pai limlim ahih cianga. Bang deih ni a ci lo ding, bang lei ding ni a lawm ci lo ding. Tua zong hoih mahmah khin ei ve maw. Kamnem mahmah khin ei ve. Siang gen Tedim a ding kamnem mahmah ta ei ve tua zong. Bang lei ding ni a na ci zong nem mahmah ei ve. Tua sangah hoih zaw khat bang. Sam khawng a tangsak pi le, guai na sam hoih mai si, nang koi tengah phiang na hia lawm? Nang a phiang ding hi tuan lo e. A hiang dong ding na hi ve. Koi tengah phiang na hia, hoih mai si, ken nong, a lem hun lem ciang phiang nuam mai veng aw, koi tengah hia ci. Amah bang hong kitheisak ding na, ka lai sai. Hua teng in a nak, amau thu nung thu siam in a tua dan tua dan ci ding na. Amau hong pau kei ta, nang a sai nei pa in a, a sai zuak pa in a paupih cih pen amau kiangtangsak mahmah ding e. Tua ciang aman na van hong lei ding, khua tun ciang a, khua teng a te kheng van lei vo, thu nuam mahmah ci ding ahi ve. Zato khong na pai uh ciang en deuh vua. Siavuan ten limtan hopih le hong kin mahmah in ah, ei no, na senpi uh hia, na dam uh hia, i nate a lem hia ci khong, na vai khong dongte pen nidang ciang zato khat peuh kah ding hi le, tua teng pai uh maw, thu nuam ahi maw, hong kin ahi maw, ci nei ve vua, hong dot ahi lopi. Kigen, i lungkimna pen kigen gen nuam ahi ve, nupite bang gen nuam phadeuh nei ve vua, im zo lo e. Tedim ma deng ma na lungkim khat ve, guai vua teng a te thusiam lawmlawm ei, hi teng a gentehna hi teng a bang, sanggam pa hong van zuak. 50,000 bang na khotna. Ei, ama ding pia lo ding. Naute hi teng a lollipop khat na phuaksak lo maw, khong ci bang ding e. Na sup tuam lopi. Ama lungkim mahmah ci nidang ciang a nang kiang bek a van hong lei ding ahi ve. A nai lopi. Lollipop khat. Ei, inn ah no nau bangzah khong nei na hi vua, khong ci ding e. Nupi khong bang pai le, nau bangzah nei na hi vua, khong ci ding. Nau li, nau li bel, tu laitak bel, nau no li nei ung in ah, tua dan, tua dan in ah, ci hong gen ding. Keu toto ding in ah. Van bang pen tam hong lei pian leh, teng khat, teng nih man khong lei pian leh. PK bang, ei, a cih tak kei zong in ah, naute PK tang li khong na phuaksak uh leh, khong ci bang ding e. A nat lo dan e. A yang a tua i a metna pen bang hiam cih leh, tua teng a PK tang li sum na hi ve. A yang a hih pa lungkim ahih ciang a, hih pa in a veng a pamte hong gen ding e. A vek a nang kiang pai ta ding ahi ve. Tua dan e mi van zuak dan. Ei pen bang, tua dan i van zuak pen bek a na tang a zuak i ci lem lo e. Lem lo. Gentehna bang a, nawivui bang lei leh. Nawivui om hia ci. Ei om mai nawivui om ei. Hihte om ei, na la dia hihte, tua dan, tua dan i ven ci ding. Amau bel, hong dawp kei leh nang dawng ding in ah. Tua ciang a, van zuak ten pen mi mit ah khawng zong en ding ahi ve. En ding. Mawh a lei ding pen za ah 50 hi, a khen ta dai ve. Lei kei lel phamawh kei ci zong hi ding. Lei ning e ci zong, hong en lel ding ahi ve. Phamawh bangzah ahi a, ci hong dawp ding ahi ve. Hong dawp kei men lei lo ahi ve. Hong dawp limlim pen deih cihna e. Za ah 50 lei ding khentat, za ah 50 pen lei lo ding cihna ahi ve. Tua bang dawp ciang bang ci ding. Ei, hih mohte bel, tu laitak a, bang a leh hong tung thak hi in ci khong e. A kian a nem, hih mohte nem in ah, zingsang khong bang, kiallap khong ne leng pen khan mahmah hi ci khong e. Gen ding in ah lei uh ci lo ding in ah tawm khong, masala tawm khong nuhsuk ziau ding e. Lei uh ci lo ding, lei uh ci ngeingei lo ding. Van zuak siam ten, leisak un ci ngei lo hi ci ahi ve. Van zuak siam ten leisak un ci ngei lo. Tua hi ciang a i kam zang ding hi ve leh, i kam zang ding. Tua pen a val zaw kigen hi lo pi e. Na ci uh hia zaw gen hi lo pi. Lungkimsak hi ve cin hi pa. Nang zong na lungkim mahmah khat kiangah zong pia nuam na hi ve. Pia nuam na hi ve. Nahtang na neih sunsun zong hi teng a khat na lungkim mahmah hi cia pia nuam. Hei, om mai cia deng a zong khat hong awh khin e na piak lo pi. Hi teng a te na lungkim sa cia pia nuam tantan na hi ve leh. I lungsim ahi ve, i kam ahi ve. Na ci uh hia. I kam in thu tampi tak sai ei guai. Tua hi ciangah i kam zang ding. Na hehsak leh zong nang hite a sum hita. Na lungdamsak leh nang kiangah tawntung pai ding ahi ve. Kei bang Tedim ah sasai a siam mahmah, a kam nem mahmah, a kam khum mahmah, mi a lungkimsak thei mahmah, sai thupi khat om leh tua ten bel khotpi a khawng ne dang teng bel damno a bei ding a ci lai kai ve. Gentehna bang moh khawng tam hong lei pian leh bang ci ding. Moh neuneu tam hong lei pian leh pawi khawng hi thei cia maw. Hei no, inn thunget la ding maw. Ci pai ding e. Inn thunget la ding maw, ai kei leh no tua dan tua dan bawl ding maw. Ei, hihte hi leh hih nawi hihte khawng na zang uh dia. Nawi om khin maw, nawi ding om khin maw, ci khawng dong ding in ah. Ei, hihte zong hoih i ven, hihte bang tua dan tua dan i ven ci. Amau na lei, na tungtawn pan a zong a kizompihte zong en ding in ah. Amau i na ummawhte khawng zong dong ding e. Tentanpi bang hi ding in ah, teng a man bang hong lei hi leh, seminar ding bang ai kei leh, tua dan bang hong lei leh. Ka lai sai kei zong, hong kihel nuam mah sing bang bai zong in ah, kei bang hong kihel zo keng in ah bang bai zong in ah, bawngnawi bung khat tawh hong kihel ngei, khawng ci ding e. Ma teng a man bang hong lei ve. Tua pen a lungdam lo ding hi zen ahi ve, tuate bel. Tua pen crusade khawng ai kei leh, seminar thusinna khawng ai peuhmah leh bel. Kipawlna sung ai cianga tua kipawlna sunga teng in ah nang zong lungkim na ai cia gen ding na hi ve. Tuate na nawi bung khat tawh hong kihel hi, ka lai sai. Lungdam ngel a ngei cin tua teng pen Tedim ah van lei ding hi peuhmah le nang kiang tai ding ngei ve. Tua pen mi khem dan hi lo napi inah mi lungsim zawh dan nam khat ahi ve. Maw, tua inah ia i sanggamte zong na mailamah sai zuak dingte khawng zong maw, tua na na hih ding na hi ve vua. Na van uh zuak ngei lo ding maw, na van uh zuak ngei lo ding. Tua khat hong gen nuam ing ei. A dang om lai dia maw guai, hih ciang hi ei guai. Ei a ding inah nai 4 le minute 10 kheng to ta. Okay, a dang om lai diam? Okay, a om nawn, a om lai maw? Okay. Kapi dung taktak a kapi mah kang ahi ve. Ko zong a kapi bek mah kang. Tua pen amah siang a kapi nam sitset e. A e a pen maw a poi mahmah pen i kapi pen niangtui duh i ve ei. Cikhum a pa le bek duh e. Kapi duh taktak ten a kha bek a a bawl ahi ve. Tua ciang amau a dang tuamtuam a khah ding deih lo, a kanna zong deih lo e. A ei pen niangtui duh i cianga bel gentehna inah nuhseng khawng tawh bang kang leng zong bel namtui e. A lim tawm e lo namtui e cianga nuhseng bang tawh, nuhseng khawng bang i kan ding cianga na hat ding tawh khawng tawh zau leng zong bel lim tawm ahi ve. Nam tuam ci ni, nam tuam a namtui pen a nawi khawng nam deuh ci khawng maw. Inah tua bel lim e. Inah hi thei le bel a tuang nguak man kang leng bel lim a sa ing kei bang maw. Inah ei deih dan suak ve. A limsak tuam hi lo inah a nam khawng hi lel in maw. Cikhum khawng zong siang gel a nidang a tena amau kangkang inah amau a limsa deuh ten a gen siang gel a gen siamsiam a a kizui mai bang. Tua dan lim e cih leh tua dan a kizuizui e. Tua dan i pian. No tua cin a mu tam bel thei kang in maw. Inah a lungdam ei inah i tawm nading inah ci ni maw, i tawm nading inah kei tintan ko tintan ka piak zel lo ciangin maw.